Well, we some kind of suicide squad. You can't handle the truth. It's a trap. Bad biscuits make the baker broke, bro. Jay. Kohvi ära ja siis see puhas kofeiin jookseb sulle verre. Ja sa tunned, et nagu sa oled kuradi kolm shotti kohvi korraga ära joonud. Jah, need kohvi, need vaad on mitu aastat juba müügil olnud. Aga need kohvi, snuusid, need olid... Kurat, minu mõelest siis, kui me G-Staris kunagi ammu töötasin, siis minu mõelest olid need juba müügil. Mis aasta seal? See on hea küsimus. 2013 äkki. Jaa, siis on väga ammu. Mõtlesin 10 aastat tagasi. No, see on 6 aastat tagasi. See aega nüüd just... See oli mingi katsetus vist. Ma ei tea, minu mõelest need, see tulid minu mõelest suht samal ajal tulid need kohvioad ka müügil. See minu mõelest suht same. Ma mäletan, mulle ema hakkas neid sööma. Ükskord tuli, teie, ma ei mingi. Ei, need on sellised emergency jaoks mulle alati olemas. Kui enam ei jaksa kohvi jooga vaata. True. Aga, oota, mis see... Mõeldus mingi teist. See, et need poodides jõudsid nüüd natuke enam massiivsemalt. See on nagu... See mõtled vaad või? Jaa, minu arust on nagu hiljutine. Aasta kahe jooksul äkki. Võimalik, ma ei tea, ma ei loostu. Täiesti kindel, et müüdi ennem, aga mitte nii, et igas poes. Sest et see, et Kalev teeb neid. No see kindlasti võitab Kalev. Kalevil on seda võimekust, et seda niimoodi suures staabist tootam. Ja Kalevist rääkides, mida ma kommi pakkinud korda teevad. Mis need kõga on? Kõigil teistel normaalselt kommi need tõmbad lipsukesest lahti ja kommi tõeb välja. Jah. Kalevil on kinni kleebitud kuradi liimiga või siis on mingi kuradi rebimis otsadega mingi koledad pakendid ilma nende lipsukesteta. Võibolla neil on just, et need tunduvad nagu siuksed puhtamad. Ei, neil on kindlasti mingi regulatsioon, aga kuidas Fatser sest mõelda saab siis? Kas Fatser müüb šokoladi komme selliselt? Jah, siia maani, jumala poolt. Just tööl sõin praegu selliseid, et tõmbad just lipsust tahti, komm tõeb välja. No problem. Ma ei tea, kuidas see võimalik on. Ma sõikus näin, et Kalev mõtles üle selle ja kõrredi ostsid mingisuguse pakenduse, mis neil nüüd on olemas. Ja nad ei saa seda nagu välja vahetada, sest et hullud palju raha investeeritud. Aga võibolla nüüd pigem on see, et nad tahavad nagu teist moodi olla. Ja võibolla see on nagu see, et võibolla komm püsib värskemana. Sest et vaata, ta ei püüda tõhuga kokku. See oli kindlasti üks element. Sest et ma arvan, et ta säilib ka kauem. Ja... Võibolla kelle... Ma ei tea, ma... No kui sa kombi pakki lahti teed, siis ta juba hakkab nagu kaotama on seda värskust, on ju. Et kui ta eraldi veel pakki sees on, siis ta püsib veel värskamale. No. Aga ma ei tea. Ma kuidagi leian, et see aesteetiline, see kombi välimus on ahvatlev, kui ta on see lipsuga vaata. See on mingi, ma arvan, mingi nõukaja teema. Ei, minu arust on üldse universaalne. Kui sa mõtled kombi koon näiteks, siluett, siis ta on alati lipsukestega sõike. Kohe seda arvad, et see on komm. Tõsi. Ma arvan, et tänapäeva lastel on see ammu kadunud. Nad ei mõtle siis sellepärast on sama, nagu miks on savinud floppy. Keegi ei mõtle enam kasutanud floppit. Noh, sa harjad ära muidugi, aga... Kui sa küsid noortelt inimest, et ma arvan praegu noortelt inimest, ma mõtlen nagu, kes on, ma ei tea, mingi 15. Jõsh. Küsid nende käest, et miks see savinud selline, nad on mingi, see on savinud, see on savi logo. Jah. Oota. Ellen vist tegi mingit testi sellega. Keegi tegi, jah. Aga see oli tükka aega tagasi. Ta oli mingi... Teeb mingit sellised segmente, kus ta katsate vana... Mingit vana arvutustehnikat vist nende noorte peale midagi. Nendest rääkides. Enne kui sa tulid, ma vaatasin Billie Eilishi videot Jimmy Kimmeliga. Nii. Kas sa tead, kui vana on Billie Eilish või? Kas ta on 16? Kus sa tead, et ta nii noor on? Sest et mingi interviu... Ma ei tea, mis channels on. Mingi ajakiri või mingi asi. Teeb iga aasta intervjuid temaga. Vanity Magazine. Jah, ja siis neil oli mingi 3 years later. Same interview mingi. Jah. Ja siis ma just vaatsin esimest. Ma ei ole ühtegi vaadanud. Ja siis pulipärast midagi, et mitte midagi, et nagu, et okei, mis see on. Ja seal ta rääkis ka sest, et ennem seda viimast, noh, nüüd kui ta selle viimast tegi, siis ta pidi vaatama oma seda vana, siis ta oli lihtsalt, et
Kvinsis. Ja, kui ma, et kui ma peaksin praegu selle inimesega tutvuma, et ma saadaks temegi perse või midagi. Mm-hmm. Ja nagu väga huvitav intervju oli. Aga ma arvasin, et ta on oluliselt vanem, sest et ma teadsin ta mingit lugu, mis on mitu aastat vana. Ja ma sellest kuidagi eeldasin, et ta on vanem. Ta on väga noorelt, sai nagu kuulsaks mingi 14-15. Aga... Nagu see väike PD. Väike PD või? See põnev intervju, mis ma vaatasin just õhtule. Ühesõnaga, kes ei ole kursis, millega mina ka ei olnud kursis, siis mingist ajast on Õhtuleht teinud YouTube'i või siis ma ei tea kuhu, aga ma nägin YouTube'is seda muusikutega intervjuusid ja mulle soovitas ainult trappareid. Ma ei tea, kas see ongi eksklusiivselt trappareidega teavad need mingid videos. Okei, väike PD on trappar, nagu ma saan teada. Ja enne ma vaatasin Reketigali video, suure papaga, Baby Lost oli, PD oli, ei vabandust, väike PD. Ja. Ma tiib, et see intervju tuud oli lihtsalt nagu mingi... Ta oli nii entusiastlik. Ta lihtsalt ütles pehmemalt välja. Ja. No väike PD. Nagu see, kui saada mulle see PDF fail... Seda mulle see PDF fail. Ja, see on nii aitäh. Aga... väga kohutav. Ma ei... See oli nagu sõike ajas seismäänd formaat täiesti. See on isegi ajas seismäänd minu mõelest. Ma sõnne mõtlesin ka, mis Heidi Purga kunagi tegi see filter. See oli ka, seal toimus midagi. Ja see oli ajastu kohasem. See siustus ja kõik oli nagu ajastu kohane. Okei, kui sa praegu seda vaatad, sa oled mingi, mida vittu. Aga samas nagu tolla ajal ta oli... Tolla ajal ta oli jumala kõva. Sest, et oli nagu ajakohane ja see muusika, mida nad seal lasid... Tanel Tatter oli minu mõelest see teine event, kes seal oli. Äkki oli vist, jah. Sest et Tatter minu mõelest tegi hiljem seda iga nädala saadet, mida ma iga nädala vaatasin. Hoia või jäta või mingi sõike. See mõtles see muusik saade. Jah. Kus siis see nelja kesi, ma armastasin seda saadet, see oli nii lähe. Tanel Tatter oli seal... Olav Osolin oli minu mõelest seal... See üks mingi vanem mees oli prillidega. Ongi Osolin minu mõelest. Äkki võibolla, jah. Ja siis oli see... Tead, kelgi ta on võtnud see Karu. Mis ta nimi eesnimelis? Ines Karu. Ines Karu, jah. Jaa, Ines Karu. See oli pest, et seal oli eest, et teed kaks ja teed nokkide kallal lihtsalt täiega. Jaa, oli jaa. See oli priceless. Ja siis oli iga nädal nad oli uued lood või mingi edetabel või midagi või ei. Iga nädal oli viis uut lugu ja siis üks laul võitis. Nad hindasid seda. Nad hindasid vist, panid nagu järjekorda, et minu lemmik oli see ja nii edasi, et kommenteerisid neid. Ei, kas sa teadnud iga loo lõpus punkt? Jah, lõpus nad see punkte vist, jah. Ja minu mõelest nad hindasid rohkem videot kui... Jah, oja, videot hindasid väga. Ja siis oli ju see, et Toad Tag tuli just pankrotiga välja. Jah. Ja minu mõelest see oli üks saadetest, mis toetas seda, et oli põhjus teha videot. Sest et muidu, kus sa vaatad, sul ei olnud ju Eesti seal muusikakanalidega midagi. Jah, tõsi, ma olen selle nii palju vaatajad. Ja tänu sellele nad said ka, ma arvan, populaarsust, sest et TV3-st tuli Toad Tagi. Sest et muidu, kust kohas sa kuulad nagu sellest meediast. Ja ma arvan, et saites päris kõvasti kaasa sellele, et keegi viitsis muusikavideosid teha. Kahju mulle tõne meelda, mis saate nimi oli. Aga mingi hoia ja keela või mingi... Kuule, minu mõelest ei midagi muud. Ei, noh, something like that. Aga midagi, jah. See oli üli äge. See oli väga cool saade, see... Aga ma ei tea, miks ta oli cool, sest tegelikult seal olid... Võibolla see, et nad teadsid ka reaalselt enamasti, millest nad rääkisid. Kui ma praegu mõtlen, miks Ines Karu seal oli? Kas ta oli laulja või? Kunagi või? Ma mäletan, et vahetsid ühte toolin vahetsid, kus oli külaline. Ja minu arust Ines Karu oli ka külaline, aga seda kuidagi jäi. Sest ta töötas sellest dünaamikas hästi, nad tabasid selle, et kurat, see on nii hea. Üks on reaalne, et Tatter on reaalne muusikainimene, Osolin on vanem muusikainimene, sest Osolin teab. Ma ei tea, kas sa oled kuulanud, ma ei tea, mis raadio see on. Mingi raadio on, ma ei tea, kas see on Star FM või see on mingi, mis seal veel on, Hit FM. Ja see on nagu mingi raadio, ma ei tea, mis raadio on. Seda ei ole enam, jah. Ei ole. See on mingi pandi kinni, jah.
sest et see mingi ei vastanud mingitele nõuetele ja siis pandi neil lihtsalt stuudio kinni. Oh my god. Mingi uudis oli mingi. Nagu netti siis. Ma ei tea, võibolla see on, ei, aga nad ei tohti, ei, nad ei tohi teha ringhäälingut. Avaliku seda ringhäälingut nad ei tee. Ei, aga netis sa võid näha, et mida iganes sa tahad. Ei, ma ei tea, siis ei ole nii. See, kui sa teenid raha vaata sellega, siis sa ei, seal on teised nõud. Ei, nagu kui sa lähed YouTube kanalisse nii-öelda. Teised nõudud. Vaat, see on ka see, miks Joe Rogan ei näita mitte ühtegi asja seal, sellepärast, et nii kui sa näitad copyrighted contenti. Aa, selles mõttes, et mhm. Ja see on see, miks meie võime seda teha, sest et me ei teeni raha sellega reaalselt. Ja me võime teha, mis me tahame siin. Me võime panna põhimõtteliselt Obama meie asemel rääkima ja see on lihtsalt nali vaata. Jah, kui me oleks mingid sponsorid, me täna seda tõeks. Siis me ei tõeks seda teha. Lihtsalt see muusika kasutada, kui see. Aga ühesõnaga osolinil on mingi bit, mida ta iga hommik teeb ja siis seda lastakse siis, kui inimesed koju sõidavad. Ja bit, selles mõttes segment siis pigem, ta ei tee nalja. Või ta räägib reaalselt sellel päeval muusikas ja ta toob mingisuguse asja, mis sellel päeval kunagi muusikas juhtus. Kas siis mingi maailmakuulus album lasti välja või mingi lugu, mis muutis midagi või kellegi on sünnipäev või keegi suri ära ja siis ta räägib mingist asjast. Ja aga ta teeb seda väga hästi ja no, seda on no, väga tunda, et inimest reaalselt huvitab see, see asi. Ja Tatter oli samamoodi, ta oli küll noorem, ta oli, ma arvan, ligi lähedaseltki neid teadmisi, mis osolinil on, sest et osolin nagu võib ilmselt rääkida, et ja ma käisin 49. aastal selle venna kontserdil, sa ei olnud sündinud siis. Ei, ma käisin kontserdil. Aga Tatter oli lihtsalt nagu nii tõsine huviline, ta mõjus selle ekraani peal ka nagu oma pikkade juustega seal. Jah, väga... tal tihti peal on need arvamused langsid kokku just nii-öelda noorema vaatajaga. Jah. Tatter oli üldse noorte seas ju väga populaarne minu mõelest kunagi. Ja millega, sellepärast, et ta tegelikult ei teinud midagi ju. Jah, aga ta oli selline hea muusikakriitik ja saatejuht. Ja nüüd ta on ju Apollo kino... ta oli üks CEO okay. Kas CEO või midagi siukest, ta reaalselt oli see, kes alustas Apollo kino okay. Üks nendest nagu edasi viijatest. Ma ei tea, kes ta täpselt see oli, kas ta tegi, kas ta alguses oli seal see nii-öelda content provider või kes tegi no, nagu Murga vaata, kes oli ka lihtsalt saatejuhte, siis nüüd on mingi kõik asjad. Ma ei tea isegi, mis ta teed, ta vahepeal oli poliitikas ja vahepeal oli poliitikas, siis ta juhtis mingit. Mida ta juhtis? Ta juhtis mingit... mis on? Raadio 2. Raadio 2 on väga pikalt. Ta oli mingi ju mingi suhu koss seal. Ja ta oli ju Eurovisioone vedas ju, ta tegi Eesti laulu. Jah, yeah. Üldse kogu mingi muusikamaastikuga... Heidi Purga oli see, kes tegi reaalselt Eesti laulu. Selle formaadi. Nice, no võt. Jaa. Heidi Purga oli mul kunagi Max Crush nagu lihtsalt. Ta oli nii cool. Esend muidugi, jaa oli küll jah. Tänu filtri lõigi sellele. Jaa, vähem on vaatanud filtrit. Ja pärast filtrit ei ole midagi. Mingi teise nimega sama saade. Aga see enam minu meelest ei töötanud enam nii. See oli minu meelest teised saate. See läks võits lajal, jah. Aga lõpuks ta isegi oli vist mingi MTV-ga natukene seotuda. Ei, MTV tuli ju. MTV oli Eesti oli. MTV Eesti oli. Jaa, aga enne... Või Baltic. Seal vahepeal oli midagi veel. Vahepeal oli mingi saade veel. Ma ei mäleta enam. Ma mäletan, kui filter oli, siis mõlesin veel Saaremaal. See oli ainuke asi, kus sai nagu mingit kokkupuudet sellega, mis välismaailmas toimub, sest et internet oli no, väga lapsekingades. Siis ma põhimõtteliselt olin MySpace, aga Eestis keegi kasutab MySpace. Reit oli vist siis alles tulnud ja no, Yipi ja Delfi ja... Üle maailma tegelikult see oli isegi suht värske nagu. Jaa. No YouTube vist oli juba loodud. YouTube on 2005. Noh. Enam vähem siis enam vähem pole, jah. Aga siis ta oli ka mingi sõike, et... Ei, filter oli varem. Ei, filter oli varem, jah. Lõpus. YouTube aeg oli juba see teine saade. Jah. Weird. Jah. Aga ühesõnaga selle saatega, mis see saate nimi oli? Mis muss on? Jah, ja, mis muss on. Nad ei ole aru saanud sellest, et see võiks olla lahe. Näiteks alustaks sellest... Et nagu lihtsalt see, et sa teed muusikast, lihtsalt vaata MTV-d, vanu saated ja mis iganes ja nagu varasta kõiki teed, mis on. Mis sa ei pea MTV-dki vaatama, võta YouTube'i kanaleid lahti, kus inimesed teevad muusikakriitikat, seal on nii palju erinevaid näiteid, kuidas midagi teha. Isegi kui sa vaatad mingid YouTube'i kanaleid, see ei pea isegi muusikaga seoses olema, aga osadele on nii hea formaat, et teised ahvivad neid formaate.
ja sa võid ise ka sealt võtta juppe vaata . ehe näide on ju Nerdwriter , ta ei olnud kindlasti esimene , aga ta oli see , kes nagu minu jaoks tekitas selle video esseede tegija ja kogu see formaat , väga lihtne , on narrator , toob mingisuguseid klippe , ta põhimõtteliselt enda nägu ei näita , aga ta kirjutab endale loo , aga ta räägib sellele peale ja toob selleks visuaalabi , abivahendeid nagu otsest asjadest . nagu minidoku sihuke ülihästi . ja töötab mega hästi . tal mingi uus video , ma pole vaadanud seda . mul on viimased paar videot vaatamata . vaatasin , mis kuradi video see oli , päris hea video , no tal on kõik head videod . on jah , siit eks head , igast erinevad topikud ka . Ma vaatasin seda , kus ta rääkis ajakirjandusest , kuidas teha filmi . ja ma vaatasin seda , sellest filmist , kus mängis Spotlight . Costner , ei , oli Costner või ? ei , Spacey , Kevin Spacey mängis seal . see , kes oli ahistamissüüdistustega . ja , Spotlight , aga see oli All-Star Cast . sest , et seal oli Mark Ruffalo ja see . Spacey ja see naine oli ka suht . oota , mis ta nimi , Rachel McAdams . jah , et aga noh , nad said Oscari . Batman , Michael Keaton . Michael Keaton oli . Keaton oli jah , ma jään nad kogu aeg sassi . Nad on . vanad staarid . ongi tegelikult jah , aga Costner pole comeback'i teinud . ta on kuskil . noh , ta teeb mingeid asju , aga sa pidid ise otsima , et sa ei kuule väga temast . Costner . aga ma olin väga üllatunud , et Ruffalo seal oli . sest et Ruffalo'l oli ju samal ajal ju Avengers . kaks väga eri rolli . väga erinevat rolli . jaa . Jesus . ja kusjuures sellest videost ma panin kirja , mulle hullult meeldivad siuksed tegelikult need uurivad ajakirjanik . uuriv ajakirjandus on . jah , need selle põhjal tehti mingi hea film . aga neid on vähe tegelikult . see Spotlight oli näiteks täiega parem . ma ei ole kusjuures vaadanud seda , ma olen iga mitu korda pidanud vaatama seda , aga see on jällegi see nendest asjadest , mida sa pead selles mindset'is ju kuidagi . see lõpp on sihuke , et sa oled nagu mingi oh holy shit nagu , sa oled täiega nagu näed , et wow , mis conspiracy . no muidugi . see on nagu real life . aga mulle meeldis see Nerdwriteris , et te tõesti välja ka see , et kuidas see tonaalsus oli tehtud . hästi argipäevane , et kõik toonid olid tagasihoidlikud . Nagu Wes Andersoni meenutas mulle see , et Wes Anderson viskas nagu selle Pantene balleti viskas sinna letti , ütles nii , me teeme see on selle see ongi. Mõte on nende värvidega . pool ta filmi on esteetika . et hiljasti läbi mõeldud nagu . aga see annab nii palju juurde ja sa ei oska ja see on hästi tehtud siis , kui sa ei pane tähele seda niimoodi , kui keegi ei pane näite näpuga , et nagu aga vaata seda kuigi Wes Andersoni filmides see on väga tuntav . ja see ei pea isegi olema suur filmi või selle sinematograafia mingi teadja midagi sellist , et näha , et kurat , see on nii ilus , nagu ta paigutab nii hästi neid asju . see on tõesti kihvt , jällegi heast sinematograafiast rääkides , see viimane Mandalooriani osa täiesti . tule , see on haigelt ilus , haigelt ilus on see . mul nagu mingi wow. see on sari või ? see on uskumatu lihtsalt . ja efektid on ka nii head . ja seal nad on tõesti selle real life ja CGI nagu nii hästi kokku pannud . Vot see on kirega tehtud . Ja see on näha , et need on inimesed on fännid . Täpselt ja neil on nagu rohkem vabad käed , kuna neil on tegu sarjaga , ei ole mainstream see . ja Favreau jah . jah , tal on nagu nii palju seda usaldust ka ilmselt Hollywoodis nüüd , et ta lubatakse või tal on see credibility on nagu olemas , et . ja ma olen kindel , et noh , kui teda nii-öelda müüakse , on ju , siis on see , et noh , tema on see Marveli filmide nagu isa , kes alustas selle , on ju . mis sul resümees on , no vaata need kõige edukamad filmid viimase kümnendi jooksul , need on enamus minu poolt tulnud . okei , palju sul raha vaja ? täpselt , naljaks on ka see , et need mingid indie filmid , mis on edukad . Need režissöörid võetakse nagu . suurfilmidesse . jah , võetakse kartis kinni ja nüüd sa teed seda . vot see oli mingi film oli , ma vist ei ole näinud . päris tihti fail ivad . ja käed võivad täis olla asju ja siis . ei , see on nagu see , et sa ei ole harjunud sellega , et sul on nii palju võimalusi . sest sa tead , kui sa indie maailmas oled , siis on see , et sa pead kõike nihverdama kuskilt , et saada nagu kõik oma asjad kokku . ja kui sul nüüd on järsku see , et mul on reaalselt raha , et
kõik. See set ehitada või? Mm-hmm. Aga muidugi teeme selle seti. Aa, mul on see raha, et see näitleja võtta. Aa, muidugi peame palkama selle näitleja. Aa, Hans Zimmer võib mulle heli teha või? Aa, muidugi võtame Hans Zimmer. Ja siis on järsku kokku. Aa, fuck, mul ei ole mingiks asjaks munustas raha kulutada. Ja siis see kuidagi klopitakse kokku ja siis kogu film näeb välja nagu. Ja kui sõrjas see on see võti, kogu selle võti, need indie filmide edukuse või üldse sellest asjad ja toeks alati on see, et suu see limitatsioon ressurssidele asjadele toetab seda kreatiivsust, loovust. Ja kui sul on järsku näed, et kõik on võimalik, siis sul on nagu see, et oh shit. See on ehe näide, võimalikult kõiks paremaid dokumentaale, mida ma olen vaadanud muusikast, oli see Jack White ja White Stripes, siis mis see nimi oli, Into the... Ma vaatsin seda, ma ei mäleta. In the Northern seda... Lights või ja, midagi sellist, midagi sellist oli. Kanadas, kus nad tegid tuuri. Ja, see, mis ma vaatsin. Ja seal olisid. Jack White ütleb hästi, et kõik ta muusika ja kogu White Stripes põhineb numbril 3. Ja that's it nagu. Ja ta piirjabki ennast sellega nurvagi või asjadele kolm kordi, kolm biiti, kolm vahetust ja ta peab sellega ennast pushima, tõtski, et teda aitab see, et tal on mingid piirid ja selle sees töötamine annab talle selle looguse täpselt see, kõik ütlevad seda alati ja tal on kogu bändi esteetika on valge, punane, must, kõik asjad tal on isegi eralennuk on tal selle sarjus, kõik asjad on sellega koos. Kui nad esinevad, neil on kõik asjad, need pillid on kõik selle värvidega, kõik asjad, et mis vähegi võimalik on. Et see on nagu mega cool. Mul on alati austus nende bändide vastu, kes on nii suured ja nad on põhimõtteliselt kahekesi. Noh, teine Black Keys vaata. Jaa, no samas The White Stripes on põhimõtteliselt üks inimene ikkagi, sest et Meg White nagu ei oska trumme mängida. Ja ma usun, et ta mängis ikka seal. Et mängis ikka rolli nagu selle muidugi, ta on ju selle Jack White'i endine abikaasa, mis on omaette weird for weird reasons. Ta minust põhjendas seda kunagi, aga ma ei mäleta praegu, aga jah, just see esteetika on ka neil lähe ja see on alati selline ja see mõju, ja kui sa jääd sellele kinni ja sa jääd sellele püsima ja sa suudad sellest midagi edasi toota, see on lihtsalt nagu maksa osam. Vaatasin ühte väga kohutavat filmi. Nii. Oota, sorry, see indie režissöör tegi mingi hästi hea filmi, indie filmi, ja siis vaadati, et jah, kuule, sa oled päris hea, vaid ta kõttis kinni ja ta tegi järgmiseks tegi Hobbs & Shaw. Ah jah, just, jah. Täitsa võrdses, et seal oli indie filmilik see kogu scenaarium, ehk siis seal ei olnud mingit selles mõttes loobust, et oli ikkagi suht nagu kuidas te need kaks venda kokku panete? Ai, no neil on ühine eesmärk ja Hobbs on hea ja Shaw on halb ja nagu lõpuks tal välja, et Shaw on ka hea ja nagu muidugi. Aga ma vaatasin Olga Kurilenko, endine Bondi tüdruk, esimesest Bondist, kus oli Daniel Craig. Quantum of Solace. Ja teises oli. Tal oli pearull. Filmi nimi on The Courier. Ei tea. Ja see 2019. Ma vaatasin teist filmi, mis oli ka just iletudel tuli välja, kus ta on ka peanäitleja, aga see oli mingi thriller. No see on ka thriller ja ma vaatasin, mingi film, okei, fuck it, ma vaatan. Ma ei lugenud mitte midagi selle kohta. Plakati peal on Olga Kurilenko mingi tsikli seljas ja siis on mingi üks tuud on seal kuskil taga ja mingi õhtune linn on mingi plakati peal põhimõtteliselt. Mingi sõike film, ma ei mingi, okei, fuck it. Ja siis ma vaatasin seda ja ma olin nagu, mida fucki? Nagu, mis siin toimub? Soundtrack oleks võetud nagu mingist, ma ei tea, kes see soundtracki kokku pani ja see oli väga, kuna see oli nii off, siis see oli väga tuntav. Võtta, hea soundtrack tavast annab lihtsalt nagu ta juurde. Ta toetab filmi ja seda on ju. Näiteks ehe näide on Blade Runner. Jaa. Sest et seal sa nagu, sa tunnetad seda maailma läbi selle muusika. Jaa, lihtsalt see nagu tilgub atmosfäärist lihtsalt. Seal see oli nagu random ass lood, mis isegi nagu isegi kui nad oleks Black Eyed Peasi sinna taustaks pannud, oleks parem olnud lihtsalt. Gary Oldman mängib näiteks seal. Oh my god. Ta mängib mingit New Yorki mingit
detektiiv . ei , mingit maffia bossi põhimõtteliselt või ma ei tea , ma ei saanudki lõpuni aru . okei . ja siis tal on mingi väga uhke New Yorgi penthouse ja siis ta kuulab seal mingi klassikalist muusikat ja see läheb kuidagi mingiks trap house'iks kuidagi üle , see klassikaline muusika . ja siis samal ajal on Olga Kurilenkov üritab mingisugust IT-töötajat päästa parklast . Kus ja siis samal ajal see muusika mängib ja siis seal on mingi narkarist mingi FBI agent , kes mingi juhib mingit palgamõrtsukate gruppi , kes üritavad siis seda IT-meest või seda venda nagu maha lasta ja Olga Kurilenko siis kaitsetada . liiga ambitsioonikas film oma . ei , nad on lihtsalt , noh , seal pärast ma lugesin kommentaare , see kõik , et no see oli see , et kus üks inimene vastutas soundtrack'i eest , üks vastutas cinematograafia eest ja üks vastutas selle skripti eest ja nad kolmekesi ei saanud kunagi kokku ja siis nad tegid filmi nagu , neile anti nagu idee ja siis nad kolmekesi tegid midagi , aga nad vist ei saanud kunagi kokku  sest et nagu sealt oleks saanud action filmi teha , sealt oleks saanud teha põnevusfilmi , sealt oleks saanud siukse nagu realistliku . olemas kõigile , onju . sealt oleks saanud realistliku action'i teha , vaata , kus on sul niimoodi , et nagu noh , päris fight'id niimoodi , et sul tekibki tunne , et see võiks päriselt juhtuda , mitte over the top . sealt oleks võinud teha over the top filmi . see kõik oleks võinud teha , aga nad nagu ei saanud kokku kuidagi ja siis näitlejad olid nagu , et . me ei tea , mida teha . What the fuck , ja siis seal oli . Olga Kurilenko kuidagi tegi mingeid nalju vahepeal . okei . siis ta oli nagu vahepeal oli mingi comic relief moments , mis oli nagu , miks , miks nagu , et . Marveli filmides inspireeritud . Ma ei saanudki aru või et noh , et Bruce Willis ütleb ka vahepeal yippee-ki-yay motherfucker , et siis see peaks ka nagu töötama või , et see nagu ja , aga see 80-ndad  see või 90-ndate algus , see oli , see oli siis need action filmid töötasidki kõik nii , siis see pidigi olema nii . ja , või kui su film on selles vaimus tehtud . ja , aga kui sa tood mingi viis lauset kokku filmi peale , mis ei sobi absoluutselt kuidagi selle asjaga või selle tegelasega kuidagi kokku , kes on . ja siis nad tõid mingisugused väga dramaatilise back story kuskilt sisse . okei , sa muidu oled hullult vaikne inimene , aga nüüd , kui te istute siin ruumis , siis sa järsku tunned , et sa jagad kõike . mis see üleüldine plott tahtis olla või millest sa pidi rääkima ? et see maffia bossile esitati süüdistus , see IT-vend nägi pealt , kuidas ta ühe venna maha lasi , siis ta põgenes , siis ta oli tunnistaja kaitses , siis see tunnistaja kaitse mingi , ta pidi kohtu ees tunnistama mingi Skype'i kõnega sinna , kus ta arvuti toodi . seal tapeti kogu see FBI meeskond ära . ja siis see IT-mees pidi ka ära surema , aga Olga Kurilenko sattus sinna , päästis ta ära ja siis vend saatis nagu FBI selle skuadi sinna kohale , kes ta siis maha peaks laskma . aga ohohoo , Olga oli hoopis endine sõjaväelane , kes oskas mingi imeliku fighting style'i . ja siis ta võitles põhimõtteliselt , ma ei tea , mingi 10 meest tappis üksinda ära mingi ilma relvadetega , mitte millegita põhimõtteliselt . ja need vennad olid nagu haigelt suured . ja nagu neil olid automaatrelvad and shit . klassik . ja tal oli kiiver . normaalne , jah . ja see nagu kõik nii kuidagi raskesti kokku pandud lõpuks , et ma kujutan ette , et nad editing sellest , selle editing'i said pärast . mida me teeme sellega ? okei , teil on materjal , aga nagu siin ei ole filmi . või tõstsid kokku ja siis pärast vaatasid , et sihuke film , nojah , ma rohkem ei viitsi uuesti teha seda  selles mõttes , ma lihtsalt vaatasin , ma ei ole tükk aega , ma panin , ja teine film , mis ma vaatasin , oli The Gemini Man või see , mis iganes , see Will Smithiga . ma vaatasin veits seda . ma ei lihtsalt tea , kui halvad filmid , ma teadsin , et nagu sellest Gemini filmi , sellest Geminist , et see . ja see ei tundunud kohe hea . ja see öeldi ka , et see on kriitiliselt halb film nagu . ma mõtlesin , et okei , teinekord on need kriitilised nagu öeldakse , et on halb film , aga tegelikult on nagu kannatatav film , täiesti vaatab , vaadata . täpselt , jah . no ei . see oli nagu anime vahepeal . ma ei saanud üldse , miks oli vaja neid mingeid fight scene'e teha over the top . täpselt nagu. , mis seal toimus , miks , okei , me saame aru , et on nagu eriagent , aga nagu . miks ? miks see superhero peab olema ? ja siis lõpus oli vapšee mingi , läks ka , sa ei ole vist lõppu näinud või ? ei . see lõpp läks üldse käest ära , ma olin nagu mingi , mis siin toimub . nagu , et jaa , lõpp , teate , et lõpus peab olema see big fight või , jaa , okei , teeme selle nagu veel suuremaks . huvitav , kas see on ka sellest , et Marveli filmid on nii over the top , et nad peavad nagu kuidagi kompenseerima . ma sain aru , et nad tegid seda suht kaua . nagu , ja selle aja jooksul keegi ei tulnud ütlema , et
meil siit läks nagu off track , et . ma arvan , et vaimu silmas kujutasid midagi muud ette . ma ei tea . sest praegu on küll ju see , et kui sa nagu üritad action filmi teha , sa konkureerid Marveli filmidega , nad ilmselt mõtlevad nii . Ja... aga tegelikult ei konkureeri , näiteks ülihea film tuli välja aastat tagasi , paar aastat tagasi või aasta tagasi , ma ei mäleta . See , fuck , ma ei saa öelda nüüd , see Lõuna-Aafrika näitlejanna , see . Charlize Theron . jah , mängib seal see... Atomic Blonde . jaa . oigelt hea film . ja see oli ka natuke over the top , aga ta oli nagu . see ei olnud just minu meelest over the top . minu meelest natukene oli . minu meelest see , et need fight scene'id ja asjad olid väga realistlikult tehtud selles mõttes , et ta oli naine  kes võitles meestega ja tal oli raske ja ta võitis puhtalt sellega , et ta oli targem nagu ja makes sense . Selles mõttes , kui võrrelda eriti veel , et naiskangelane , naiskangelane , et siis üks teeb realistlikumalt ja normaalselt . ja film ise oli lahe , oota , kas seal oli ka McAvoy mängis ? minu arust oli küll jah , ma nagu mäletas ka , et oleks olnud seal , ma olin kindel . ja jällegi väga hea näitlejatöö , stiilistiliselt puhas soundtrack . jaa no, . 80-ndatel toimus . Euroopa . jah . ei ole lihtne asi , mida . ei ole lihtne asi , mida teha tegelikult . realistlikult sellist asja . ja tõsi küll jah , tegelikult küll . Will Smithist on kahju , mingi . mingi video oli , mis rääkis vist Will Smithist , ma ei mäleta , mis see case oli , aga nagu kuidagi tõi välja , et . selle . tema mingid vanemad filmid , tal on vaata see The Pursuit of Happiness . oled näinud või ? ei . see on suht masendav , isegi mitte suht , aga üsna masendav film . aga seal minu meelest oli ka mingi Oscar shit ju . oo jaa , lihtsalt nagu see , et näitas neid klippe ja siis mul tuli meelde , et türa , see oli sitaks hea film ja Will Smith suht andis endast kõiki , ma olen ära unustanud , et türa , ta oli sitaks andekas näitleja . praegu ta üldse ei viitsi , ta on veits nagu Denzel nüüd , et sihuke , et tuleb kohale , teeb oma asja ära , läheb minema , teeb end action'it . et Denzel on sihuke Bruce Willisest rääkimata . Ja siis see . Will Smith oli ju viimati oli selles filmis . Taken näitleja , Liam Neeson on ka . no Liam Neeson täiesti , seal oli mingi üks viimane film oli , mis tal oli , ma mõtlesin , et okei , te võtsite lihtsalt Takeni ja nagu tõstsite selle mägedesse või . kõik filmid on nüüd see , et homme on mingi Taken laadne film , võtke Liam Neeson . seal on kõik filmid samad . see oli ikka , ma lugesin seda ja see ei olnud see , üks oli see mingi hundifilm , mis tal oli see  see oli üks väheseid , mis oli sihuke nagu , ma mäletan , mulle veits isegi meeldis . aga see tuli pärast seda ja siis ma mõtlengi , et okei , te panite kaks filmi kokku ja siis te olite , aa jaa , Liam Neeson oli mõlemas , okei , võtame siia ka Liam Neesoni . ja ma lugesin plotti , ma mõtlengi , kuidas teil ei olnud copyright infringement'i sellest . kuidas , kuidas see võimalik on , kas need mõlemad filmid kuulusid Liam Neesonile , ta oli nõus , et jaa , teeme kolmanda täiesti erineva , aga samasuguse filmi veel sellest või ? täitsa pekis . Hea kogemus oli mul sellest The Man in the High Castle . Ja see on mulle spoilisid ühe asja ja tegelikult sa tekitasid selle intriigi , vaadata seda . mis ma spoilisin ? selle lõpu , et seal oli vihje teatud . ei , see tuleb kohe algusest välja . tuleb või ? jah , see on mingi esimesest . Okay. see on . No siis võib öelda , et esimesest osast äkki või ? vihje paralleelne universumile . jaa , kui sa tähelepanelikult vaatad seda nagu normaalselt , siis see on mingi esimene , teine osa põhimõtteliselt okay, tuleb välja see . see kogu see asi käibki selle ümber . seal põhimõtteliselt kogu see asi käib selle ümber , et on mingisugused videolindid , mis näitavad nagu praegust olukorda nagu tolle aja sama aega , aga et kõik , mis toimub , on kuidagi nagu nihkes . ja tegelikult . konteksti mõistes see on see , et teise maailmasõja võitsid sakslased . koos jaapanlastega . koos jaapanlastega , on ju . ja et see on tänapäev nii-öelda , aga tänapäev on mingi . See on 60-ndad . 60-ndad , jah . või isegi , jah , see on vist 20 aastat pärast teist maailmasõda . ja 47 oli siis , kui USA lõplikult alistus . ja USA on natsivalitsuse all . jah , USA on põhimõtteliselt kolmeks jagatud . Idarannik on sakslaste all , läänerannik on jaapanlaste all ja keskel on neutral zone siis , kus põhimõtteliselt ei ole seadust sisuliselt ja väga huvitav on vaadata seda , sest seal näitab natsid , kuidas usakad oleksid natsid . Sest et uus põlvkond kasvab peale , kes on kasvanud ainult natsiühiskonnas ja siis näitab seda , kuidas nad koolis käivad , milline on nende kodune elu . siis näitab , kuidas nad tööl käivad ja seda on väga imelik vaadata või nagu . sürr . ja samamoodi jaapanlaste poolt ja sellest
kusjuures inspireerituna ma kuulasin edasi nüüd seda, mul on viimased osad kuulemata Hardcore Historyst. Mm-hmm. Viimased nüüd kas 3 või 4 osa oli mul kuulemata ja need räägivad Jaapani, Hiina ja kogu sellest Pacific sõjast, mis toimus sisuliselt algas siis maailma teine maailmasõda 37. aastal ja kuidas siis Jaapan ja Hiina omavahel madistasid enne seda, kui teine maailmasõda siis Euroopas tegelikult nagu alguse sai. Siis juba olid pinged, jah. Ja kust see tuli ja seda, mul oli nagu selles mõttes huvitav seda jälgidest, et nagu see A Man in the High Castle räägib sellest, kui Jaapan nagu võidaks ja siis on huvitav nagu kuulata seda backstoryt, kuidas see jõudis sinna. Ja ma esimese osa kuulusin ära, mis räägib sellest, kuidas Jaapan oli väga suletud ühiskond 19. sajandil ja kuidas nad sisuliselt kahe põlvkonnaga, ehk siis 50-60 aastaga avasid kaubanduse, vaata. Avasid oma nii-öelda siis need sadamad avalikule kaubandusele ja kuidas nad said aru, et fuck, me oleme kõigist nii maas. Täpselt, ja siis nad pidid väga kiir korras oma samuraid ja kõik muud muutma ka, tuli relvad oli põhiline, ja kaasaegseteks sõjavägedeks ja mis ajupesu ja mis ütleme, kuidas see nagu conditioning, ma ei teagi, kuidas seda eesti keeles öelda, no, sundmeetodil sisuliselt kasvatati uus põlvkond üles hoopis teissuguse mentaliteediga, kuidas see neil õnnestus, aga kuidas seal olid ka teatud ohud. Ja väga huvitav oli seda kogu seda asja kuulata, sest et mind on alati huvitanud, mis Hiinas toimus, sest et Euroopa ajalugu tuleb sitaks peale. USA ajalugu sitaks tuleb peale, aga see, mis seal toimus, seda tuleb suhteliselt vähem meie meediasse. Tõsi, jah, tegelikult. Isegi... Tee valmis! Isegi koolis on, vaata, suhteliselt vähe minust see, mäletan, et õpetati seda. Ja, Hiina. Ei olnud nii põhjalik. Keisrit. Ja, mingi vanema aeg, just teha. Ja siis... Teine maailmasõda, nüüd on Hiina. Okay. See on kindlasti mingi suur ajaloo huviline, kes kirjutas on raamatud. Et sul oleks seda põhja all vaata, mille otsa ehitada sellest uut maailma nii-öelda. Sa mõtled seda Man in the High Castle, jah. No see on kõikide sellest asjadega, et sul peab nagu eelnev teadmine olema, et see töötaks. Paljud on üritanud, aga see on, ei õnnestu vaata hästi, et sul need alati on edukad, kes nende põhi on ehitatud sellele, et kuidas tegelikult ajalugu oli ja hästi süviti teadmine ja mis suunas mingi asja võiks minna, et kui sa nagu lood mingi teise nii-öelda maailma vaata. Aga selle Man in the High Castle põhjal tehti ju need uued Wolfensteini mängud ka ju, mis on sitaks hästi kirjutatud. Nagu need on niimoodi, et Man in the High Castle on tõsine draama, on ju. Ja et kuidas oleks maailm, kui natsid võidaks. Yeah. Ja 56. toimub. Wolfenstein on täpselt sama. 56. Aga ta on, et kui lähenetud sellele on nõmbes niimoodi, et mis siis kui Tarantino teeks seda. Ja kogu see asi niimoodi üles ehitatud. Jumala haiged tegelased on, jumala haige huumor, sõike brutaalne vägivald ja lihtsalt fun. Ma olen mingi klippe näinud sellest. Yeah. Aga mis nüüd nagu mõtlema pani on see, et enamus tarbijaskond sellele on Euroopa ja USA, ma eeldan, no sellele Man in the High Castle. Noh, tõenäoliselt... Lääne maailmale põhjaliselt on ikkagi. On ilmselt kõige huvitav. Ja kui sa eestlasena seda vaatad, siis see, mis seal tegelikult selle režiimi all toimub seal mõlemal pool, see, mille vastu usakad võitlevad, on see, mis meil Eestis toimus, reaalselt. No jah, aah jah. Ja mis meil täiesti toimus. Ja seal oli näidatud seda, et väljartud see, et me võisime ikkagi eestlastena, me võisime tänaval käia normaalselt ja veel nagu päris siukest asja, et sa oled eestlane. Aga mis oli ikkagi, oli see, et kui sa tegid, sa ei tohtinud rääkida selle võimu vastaselt mitte midagi, see oli vaba mõtlemine, igasugused muud asjad, muusika, kunst, kõik muud asjad, kõik oli nagu kontrollitud. Ja seal oli see koht, kus ma ei spoili midagi, see on esimene osa põhimõtteliselt, on algab sellest, kuidas üks peategelase naise, siis õde kohtuvad siis Jaapani mingi
vürtsipoes või mingisuguses asjas, kus müüakse mingid teelehti ja mingid igas juuri ja mingid spice. Ja siis see naine mingi, et ma leidsin töö ja et nii tore, ma leidsin mingi põhjuse kõigele ja kuidas kõik asja saab, see vanemad, kes on siis see peategelane, ta mingi, what the fuck, okei, väga tore, mul on hea meel sulle. Ja siis järgmisel õhtul kõnnib mööda tänavat. Ta oli just oma boyfriendi ja siis ta sõbraga olid seal kuskil baaris, aga kuna mingi kell on siis curfew, yeah. Siis kõnnib koju. Jah, kõnnib koju. Ta tahtis seal, ma ei tea, tahtis varem koju minna või ma ei mäleta, mingi teema oli. Ja siis ta lõde jookseb tule vastu, annab tule filmi rulli ja jookseb minema. Ja siis on see paralleeluniversumi film. Jah. Ja siis see politsei ajab teda taha ja lasevad maha ta lihtsalt. Oh shit. Ja siis ta on mingi, oh fuck. Ja siis ta läheb koju ja ta boyfriend on niimoodi, et ta vanaisa oli juut. Ja siis ta on, et sa pead kiirselt sest filmist vabanema, et siis kui nad teada saavad, et siis sa pead mind ka selle kohtu, sellepärast, et mul on ise kesti, et ma siin nagu veel elada saan. Ja lõpeb asi sellega, et esimese osa lõpuks tuleb politsei ja arreteerivad ta. Ja siis ta viiaks üle kuulamisse, kus ta mingisuguses kongis, kus on siis kõrval ruumis on teine mees, kes andis siis selle filmi sellele... Õele, kes maalest. Yeah. Mm-hmm. Ja siis ta on mingi räägivad seal mingitest ideoloogiatest ja nagu see... Kas sa usud kõik võimsesse? Yeah. Ja siis tuuakse selle mehe õde ja ta lapsed tuuakse mingi ulekuulamisruumi. Näidatakse, tehakse pilt, näidatakse seda pilt, et näed, nad on meie juures mm-hmm. praegu. Klassik. Ja siis tuleb välja, et see mees on nagu, noh, tulevad mingid vastandikult tõed tulevad välja ja see õde ja siis need lapsed põhimõtteliselt kaasitakse selles ooteruumis nagu ära ja see mees pääseb aga selle õe ja selleni jõutud. Ja siis lihtsalt väikitakse maha ja see mees on mingi, sul on see hiinlane või see japs ütleb, et I'm sorry. Ja siis hakkab minema, siis see mingi mees on mingi, what the fuck, you're sorry. My sister and her kids are dead. Yes, but you are alive. Heitsa aige. Ja ongi kogu lugu. Sul ei olegi mitte midagi teha, sest et põhimõtteliselt ongi, et seaduses on kirjas, et sa oled juut. Sa sind võib ära tappa. Ja see on... Alam rahvas, et... Ja see on midagi, millest väga palju läänemaailmast ei saa aru, aga Eestis oli suht sarnane suhtumine. Okei, meil ei olnud seda, et sa oled juut, aga ka meil oli ka, kui sa oled avameelselt eestlane, well, fuck you. Mm-hmm. Ja see ei tahtnud teha oma rahvuslikust välja näha, et praegi. Noh, kommunismi on sama. Yeah. Ja teises küljest oli see, et kui sa olid, noh, toetasid siis kommunismi, siis eestlased olid mingi, et sa oled paras reetur. Jah, tegelikult. Et ja siis kes kellele mingi koputas nii-öelda, et tal oli mingi lipp kodus või et tal mingid sugulased saatsid USA-st mingid šokolaadi või midagi. Et... Aga Eestis võrreldes teistega oli pusult hästi tegelikult, nii palju kui ajalugu vaadata. Ja mida sa silmas pead? No üldse kommunismi ajal ja kõik see Eesti oli üksid nagu kui sa tulid kuskilt mõelt Nõukogude Liidust tulid Eestisse, siis Eesti oli nagu lääne riik. Selles mõttes, aga see oli pigem lõpupoole. No jah, nagu sest et see oli pigem lõpupoole ja see oli tänu sellele, et me olime siin mere ääres niimoodi mm-hmm. ja avatud sadamad, selles mõttes, et siin ikkagi liikusid mingid laevad ja teine siis see, et Soome televisioon ja Soome raadio olid Seda vist üritati blokkida ka, aga kuidagi vist sai, ma ei tea, mis tegid seda. Aga alguses oli ikkagi päris kohutav, noh, kõik need küüditamised ja muud asjad, mis ju alguses toimusid, no... Inimesed paid paatidega ju Rootsi ka. Jah. Et, aga see on jällegi, see sama asja oli, kui ma nüüd kuulasin seda, mis toimus Jaapanis ja Hiinas. Ja sa tead, et ühel hetkel Jaapan reaalselt nagu vallutas Hiinat? Jaa, midagi meenub seda. Detailiselt küll ei tea. Ja neil olid omavahel seda, sest et Hiina oli pärast esimest maailmast seda Hiina oli väga lõhestunud. Hiina riiki kui sellist ei eksisteerinki põhimõtteliselt mingi, et nad eksisteeris, aga tegelikult ei eksisteerinud. Ja siis seal olid mingid, kes pooldasid kommunismi, mingid, kes pooldasid siis seda endist keisrivõimu, siis olid mingid, kes olid seal nagu oma nagu üksed sõjajuhid või mingid asjad, kes poolsid oma asja. No kõik asjad võimu. Jah, kõik olid nagu lõhestunud ja siis Jaapan oli mingi, kõik siin võtavad kolooniat, me võtame ka siis. Mm-hmm. Aga nad ei arvestanud sellega, et nad olid just oma sõjaväe valmis pannud ja nad ei olnud üldse selleks asjaks valmis. Aga kuna nad mingid sammud võtsid, siis see sundis neid tegema järgmisi samme, sest et kodus oli ju seda pooldatud, et, või räägitud ja tehtud seda, et
ja et me oleme kõige lahedamad , me oleme toredamad . ei saa nagu lõpetada järsku . Ja siis on see , et me siin taganeme , miks me taganeme , miks me oleme nõrgad , me ei ole nõrgad , me võitleme viimase hetkeni . ja see tuli üldse sellest , vaata kui 70-ndate lõpus tuli kuskilt Indoneesia mingist džunglist tuli see Jaapani mingi kindral välja , see mingi Onada oli vist , kes oli sisuliselt 30 aastat üksinda džunglis olnud . Ja ta ei teadnud , et sõda on läbi . ta ei uskunud , et sõda on läbi . Ma olen kuulnud seda , issand , see on jumala haige story . ja , aga tema oli ainult üks , neid oli veel , ta oli lihtsalt viimane . seal oli mingi 5 aastat enne seda oli veel mingi vend , seal vahepeal olid salgad 200 mehega , kes olid üksi , kes olid põhimõtteliselt , selles mõttes üksinda , et nagu , kes olid džunglis ja võitlesid . ja nad tapsid inimesi ja võitlesid reaalselt , tegid nagu , ilma , et ja reaalselt Jaapan saatis nagu mingeid ajalehti ja mingeid asju , et nad näeksid , et jõu , sõda on läbi . ja nad ütlesid , et see , et nad niimoodi üritasid kontakteeruda , andis neile kinnitust , et ei , sõda käib , see on vastas mingi... propaganda , nad teevad kõike vastupidi . ja need , kuna neid oli õpetatud , et Jaapan ei anna alla , siis see , et Jaapanis käib elu edasi , tähendas seda , et see on vastas propaganda , sest et Jaapan ei anna alla . kui elu käib normaalselt , siis me oleksime võitnud , aga kuna me ei ole võitnud , siis järelikult see on vastas propaganda . ma mõtlen nende inimeste peale , mis nende peas toimus , et nad siukseks muutusid . jah , aga see , aga sellepärast ongi huvitav kujutada , et see on tänu sellele , et nad üritasid 50 aastaga järgi jõuda mingi paarsada aastat seda Euroopa ja läänemaailma arengut , kõik . Prantsuse revolutsioon , industriaalrevolutsioon , kõik muud asjad , neile tuli sisuliselt see 50 aastaga kõik need ideed . tehnoloogia jah , natuke oli tulnud sinna , aga just see idee , mis sellega kaasa tuleb , see on põhimõtteliselt sama , kui sa viiksid , ma ei tea , täna kuhugi Lõuna-Ameerika džunglisse viiksid interneti ja ütleksid , et nii , get working nagu . see on hea näide sellest , et kuidas see kaubandus on nagu see võti , sa võid küll , sama , miks vaata Hiina võttis kaubanduse , avas kaubanduse . et see on see , miks see toimib seal . aga see on . ilma selleta oleks väga raske , ma arvan . see on uskumatu lihtsalt . sest et Hiina elab ekspordist lihtsalt täielikult põhimõtteliselt . no neil on sisemajandus on tegelikult väga arenenud nüüd , no selles mõttes , et mitte arenenud , aga sisemajanduslik toodang on väga suur , nagu see , mis nad , tänu neil on rahvaarv on nii suur . siis tööjõud on nii palju , et rassivad seal täiega ulme . ja ei no Euroopa oligi ju alati see kogu maailma meka sellelt arengult nii-öelda alati . no alati ei ole , see on viimased . no viimased mingi , ma ei tea , 1000 aastat . või sedagi . et üksjuures huvitav oli , hakkasin teist osa kuulama sellest samast asjast , et rääkisid ühe linna ülevõtmisest , kuidas jaapanlased võtsid ühte Hiina linna üle ja juhtumis oli see , et kui see oli teise maailmasõja algus põhimõtteliselt , see tähendas seda , et tol ajal juba telegrammid ja kõik siuksed asjad eksisteerisid , ehk siis maailma meedia sai otse kajastuse sellest , kuidas toimus see ülevõtmine igapäevaselt . ja jaapanlased , mitte nad ei võtnud lihtsalt linna vangi , vaid nad lihtsalt tuimalt tapsid , vägistasid , röövisid , põhimõtteliselt luutisid linna . ja igapäevaselt tuli telegramme selle kohta , mis seal linnas toimub , kui halb seis on , mis seal nagu reaalselt toimub . ja see on see , et jaapanlased ütlevad , et ei , see on üle paisutatud , see on see sõjapropaganda , et tegelikult seal võib-olla 45 inimest sai surma . ja siis on teine pool , kes on mingi noh , jah , pigem 200 000 , et ja siis ongi see , et okei , kumba poolt uskuda , aga see tõde peab seal kuskil olema , see kindlasti, ei ole kindlasti 45 inimest ja see kestis 3 kuud . 3 kuud kestis sellist ja siis on, ta tõigi selle erinevuse välja hästi , et kui Babylon , mis see on eesti keeles , Babylon või ? Babylonia . midagi sellist . aga linn , ma ei tea , ühesõnaga Babylon . Babylon , ma ei tea , midagi sellist ikka on kindlasti . ühesõnaga , kui see 600. aastal kunagi säkiti , siis see mees , kes seda nagu see juht või see liider , kes seda tegi ,
kirjeldas seda, et jah, ma läksin sinna, ma põletasin kõik maha, kõik templid, kõik sai maha lükatud, kõik sai ära tapetud. Me kaevasime kanalid selle jaoks, et oleks üleujutusi, pärast seda me kaevasime veel kanaleid ja me pärast seda, kui me sealt lahkusime, oli sellest suurest linnast jäänud ainult alles, vaid niit. What the fuck? Ja nagu ta kirjutas seal igal pool raid kividest, igal pool sai see üles kirjutatud ja me käisime seal ja kõik surid lihtsalt. Ja nüüd on see, et ei, me pole midagi teinud. Me 45 inimest surime. Ja mis on see norm muutunud sellest, et kui üks hetk oli ausees, oli see, et sa hävitasid oma vastase, siis nüüd on tollest hetkest tekis see, et ei, no me võitsime, aga nagu põhimõtteliselt keegi ei surnud, et me nagu mingit, noh, madinat ei toimunud või midagi. No jah, vist sellest hetkest, kui ei ole neid avalike hukkamisi, avaline hukkamine ei ole populaarne, siis... Avalikust hukkamisest ma kuulesin ka just podcasti, mis oli haigelt huvitav. See on sest samast osast, kus ma rääkisin sellest, vaata, kus seda avalikult lõigati, vaata, neid tükke välja inimesest. Ah, jah, jah. Ma kuulesin selle osa lõpuni, see on mingi 5,5 tundi või midagi kokku. Ja lõpus nad räägivad sellest, et kogu see ta mõte või asi on sellest, et kui tänapäeval oleksid avalikud hukkamised, kas me täna ka seda vaatama läheksime või kust hetkes see nagu avalik hukkamine ära kadus. Ja toodi välja... Mul tunne, et see muu, see entertainment nii-öelda, tuli peale, ei või? Ei. Avalik hukkamine kaotati sellepärast ära, et sa ei täitnud enam oma eesmärki. Inimesed käisid seda vaatamas ja neid inimesi, kes avalikult hukati, nendest räägiti pigem positiivselt. Aga see enam hirmutan, sest inimesed nagu nautisid seda. Ja see ei alandanud enam seda kuritegevust. Läksis peale käid vaatamas. Ja käisidki ja kus sulle ütlesidki, enamus inimesed, kes sellest nautisid, olid naised ja lapsed. Ja ta rääkis seal korduva, kus seal oli üks naine, kes oli vist oma mehe ära tapnud või midagi. See oli Prantsusmaalt 1820, 1790, midagi sinna mitte, kuskil sinna, noh, Prantsuse revolutsiooni sinna aegadest kuskil jääks. Ja ta sõbranna oli siis see, noh, ühesõnaga see, kes oma päevikusse kirjutas, tema sõbranna oli see siis, kes oma abikaas ära tappis ja kes siis hukka mõisteti. Ja ta kirjutas sest, et ma nägin seda ja see oli selline kogemus, et kui ilus see kõik oli ja kui tore oli ja seda seal naist löödi 5 korda, löödi tal pead maha. Oh my god. Sest et... Kiljotiini on ta. Jah, ei, tol hetkel ei olnud kiljotiini. Aga sellest tuligi, see oli oma vahel seotud, et... Tollel timukad olid elukutselised inimesed, kes olid ühiskonnas täiesti välja lõigatud, nendega ei tohtinud rääkida. Ja. Kui sa puudutasid neid, see tähendas seda ja põhimõtteliselt, et sa oled surnud. Kui nad istusid kõrtsusist, siis üksinda sa tohtinud nendega põhimõtteliselt midagi teha, mis tähendas seda ka, et nad pidid oma naise, pidid ka leidma teistest timuka perekondadest ja siis tekisid mingite timukate dünastiad. Ma lugesin natuke selle kohta veel. See üks mees oli Roomas. Timukas, kas see mingi 65 aastat äkki või? Ja ta perekonna nimi oli Bugatti. Ja võtame, mis see tähendab? See on nimi. Ei, vahel need neegi tähendavad. Jah, see on lihtsalt nimi. Ma olen nagu Murcielago. Jah, aga ma ei ole kindel, võibolla tähendab ka midagi. Oli just Murcielago. Murcielago oli minu arust üks, oli nahkiir või midagi. Jah, oli jah, jah. Diablo on vaata ja need nimedega. Jah, aga ühesõnaga oli vahepeal oli palju timukaid, sest et hukkamis oli rohkem. Aga siis, mida aeg edasi läks, siis kuna need hukkamist ei olnud enam nii toimivad või need ei täitnud oma eesmärki, siis ei ka neid, siis ei olnud enam pointiga pidada endal ülal timukat. Ehk siis need ei vähemaks, need, kes olid, need ei vanemaks. Ja siis nad ei olnud enam nii täpsed, aga nad tahtsid ikkagi oma tööd teha ja siis nad pidid tõestama, et ma ikkagi saan. Nad on pealt kuu aega kedagi pea maha võtnud ja siis nüüd järsku kutsuti välja. Ei, no seal oli üldse, et nagu aastas oli võibolla 6-7 ikka hukkamist. Ah, isegi veel vähem. Ja siis oli see, et enne seda, kui hukka mõistetu siis sinna pakule pandi, siis oli see viimane jooming põhimõtteliselt või viimane jook. Ja siis see timukas läks sinna, rääkis oma selle ohvriga juttu ja siis ta põhimõtteliselt ütles, et okei, ma olen seda paar korda teinud, et kui sa tahad, et see kõik läheks meie jaoks mõlemalt, sest et see oli koostöö. Sest et kui
see hukkamine ebaõnnestus, siis hakati timukat loopima igast asjadega ja timukas võis olema saada. Nüüd kui see on ebaõnnestunud, siis ega sa ei taha olla see, kelle pead 6 korda maha raiutakse, sest et see tähendab seda, et seal on pandud mööda 6 korda. Jep. Ja see ei ole hea tunne. Oh, või siis kui see 4 tõmmatakse või mis iganes. Yeah, yeah. Ja see nagu ja samamoodi on see, et kui sa oled lähed hukkamisele, see, kui sa oled see ohver või mitte ohver, aga hukkamõistetu, sa oled süüdi mõistetud ikkagi, jah. Siis see, kuidas sa lähed sinna lavale, kas sa karjud, kas sa oled, kuidas sa suhtud sellesse, just täpselt, see mõjus selle kaasa, kuidas see suur publik, sest et viimasel hukkamisel oli vist see 20 000 inimest äkki, ja kujutad ette, see päris, ja, päris, see suur, jah, jah. Päris hea rahvas, jah. Ja need on kõik majad ja katustel puude otsas, et pandi mingid tellingud, kus inimesed rippusid akende peal, müüdi akna kohti, et sa saaksid vaadata. Ja see kõik oli nagu pidi õnnestuma. Selles mõttes, et kui see ebaõnnestus, see timukas oli see, kes nagu põhimõtteliselt visati surnuks millegi, sest sa ei tohtinud puudutada timukat, aga nagu tahaks ta laigete asja viskata teda millegi surnuks. Nagu väga brutaalne improvisatsiooniteater. Jah, aga see täpselt seda oligi. Ja siis mingist hetkest see võeti inimestelt ära. Ja need hukkamise hakati tegema siseruumides, või tõenäoliselt selles mõttes nendes sise courtyardides. Ja leiutatigi giljotin selle jaoks, et ei olnud nii palju timukaid enam, kes saaks saanud selle edukalt teha. Ehk siis mõte oli lõpuks, et ei, me peame lihtsalt inimest ära tapma kuidagi võimalikult kiiresti hästi, et sellest ei oleks mingit thingi. Ja siis leiutatigi giljotin selle jaoks põhimõtteliselt. See on maailma parim. Nagu räägitakse. Jah, sest et nii palju, kui ma olen uurinud, siis... Me just vaatasime koos seda videot, kes rääkis sellest surmasüstist, kas nii jätakse. See oli John Oliveri. Jah, John Oliveri, et see on üks kohutavad asju, et kiirati inimesed on kõige praegu. Aga... Ja Dan Carlin, see, kes seda... Saadet peab. Jah, ütles ka, et... Aga kujuta nüüd ette, et praegu Vegases kuulutatakse välja, et jah, nüüd on... See on tulistaja näiteks, tema näiteks. Näiteks, kooli tulistaja mingi või see, kes... See oli üks vend, kes tulistas aknast vaata. Jah, just täpselt. Me nüüd hukkame tema avalikult ja me müüme pileteid ja siis on meedia on kohal selle jaoks, et vaadata, et kes kohale tuleb. Yeah. Siis seda, nagu, et näe, vaata, ta tuli kohale, ta on mingi imelik, et tuli avaliku hukkamist vaatama. Aga siis on esimene on ära. Okei, mõistetakse inimesi hukka, kuigi see on avalik, bla, bla, bla. Siis on teine, siis on kolmas. Ja mis hetkes tekib see, et see on tavaline. Tegelikult see on normaalne. Ja see oledki see, et kuule, mul on parimad istmed täna sellele hukkamisele, et äkki tahad ka tulla, mul on +1, vaat. Või siis teine asja on see, et me vaatame action filme, kus on hoigelt palju tapmist. Nii, aga kujuta ette nüüd, et see oleks päris. Kõik osatäitjad tapetakse päriselt. Sul on mingisugused vangid või mis iganes süüdimeistjad, kes mängivad selles filmis. Ja neid tapetakse päriselt. Kas sa siis läheksid seda vaatama? Aga sellest on, kui selles juurde palju vaata neid filmi tehtud asju, et kus umbes, et bla-bla-bla siin maailmas on nüüd lubatud nii, et vangid lastakse jooksma mingisuguse väljale ja siis neil on mingid nii olnud timukad, kellel on erinevad relvad ja siin jahivad neid vaata. Et selles mõttes... Ja allilmas on ju... Ma arvan, kindlasti on mingid sellised vaata asjad, kus võetakse mingid orjad või keegi. Ja muidugi on. Kaklevad surmani. Et see on nagu huvitav, kuidas see kogu see asi on muutunud pärast esimest maailmasõda tegelikult, kus oli see, et inimesed vaatasid, et fuck, me oleme võimelised tapma väga jõhkral moel väga suure hunniku inimesi ja see ei mõju mitte kellegile hästi lõppkokkuvõttes. Inimene on inimese kõige suurem see kisk. Kogu see asi nagu kompott kokku, kui ma nagu kuulasin neid asju, siis nad kuidagi mergesid väga hästi kokku. Sest et see üks on reaalne ajalugu, mis on meil päriselt toimunud. Teine osa on kind of ajalugu, aga samas nagu pöördes ajalugu, mis toimub. Kõik need asjad kokku ja kogu see piinamise teema ja sama. Siis seal Man in the High Castle on ka üks koht, kus informatsioon on teada, aga nad ütle sellele piinajale, et me tegelikult teame kogu seda informatsiooni. Ja siis nad piinavad teda lihtsalt, mida te tahate must teada? Ja siis ta kõnib lihtsalt minema. Ja siis see vend, kes seal piinas, kutsub, miks sa ei, mis toimub, miks sa ei piinada? No ta on nüüd juba teadusetu. Okei, mis su käsk oli? Ei mu käsk oli teda piinata. Nii.
no aga ta on teadvusetu, et see ära tuleb see piin edasi on ju. Ja täpselt, siis ta oligi, kas sul on probleeme piinamisega? Ei, no aga no sir, yes sir. Ja nii oligi, ja siis nad kõnivad minema ja see on näha, kuidas ta lihtsalt mingisuguse nagu mingi suure labida pesapalli kurikaga põhimõtteliselt nagu taab seda venda nagu kõhtu edasi. Okei. Et aga samas see on kõik see, mis kunagi reaalselt toimus ja võibolla praegugi toimub, mida me ei teagi. No kas või see Türgi saatkonnas, mis see ajakirjanik tükeldati ära ja transportid tükkaaval minema lihtsalt. Või mis oli, millest hull probleem oli see, kui USA sõjaväelased sealt lähisidast inimesi ära tõid sinna Guantanamo Bayse ja seal nagu reaalselt inimesi waterboardisid. Guantanamo Bay on üldse ka kuri kuulus selle poolest. Jah, ja see toimus just alles hiljuti. Kus huvitav oli see, et USAs, ma ei tea, kas sa oled kuulnud sellest, oli, fuck, mul oleks see meelest ära, mis selle koha nimi oli. 20-ndatel oli üks juhki juhtum, kus üks 17-aastane must mees väidetavalt vägistas ja tappis ühe noore naise ära. Ja ma tean seda vist, jah. Ja siis teda shameiti üle terve... Ei. Shameiti, jah, aga läks kohtusse. Kohtus... Nii, kui toimus see kohtunik, oli see, noh, sama see süsteem, vaata, et on see jury, nad läksid sinna taha ruumi, paar minutit tuid välja, süüdi. Kohtunik lõi haamri ja reaalselt kogu mass tõusis püsti, võtsid ta kinni, teda peksti, taoti, visati, siis ta tõmmati paljaks rebiti täiesti paljaks, siis tõmmati kohtu ees, kohtu maja ees oli puu, tõmmati niimoodi jalad ja käed tõmmati nagu selja taha nagu kokku vaata nüüd nagu sadamasone ja siis tõmmati nagu puu külge rippu siis ta lõigati näpud küljest genitaalid varbad, siis ta alla lõigati, pandi see lõke põlema ja ta 2 tundi teda langetati ja tõstati üles nii, et ta ära ei sureks. Ja ma vaatasin neid pilte täiesti oige. Jep, ma kuulnud seda, jah. See on ja see oli 100 aastat tagasi USA väikelinn. Ja inimesed kogunesid kokku, väiksed lapsed tõsteti kukile. See, no, sest on pilte, kuidas on inimesed lihtsalt vaatavad seda. Ja ma ei lihtsalt... See oli selles Black Klansman. Võimalik, jah. Seal oli üks seen, kus need Black Pantherid või mingi grupeering oli, kes pidasid ka mingit sellest kõnet või mingit nagu seda koosolekut nagu. Ja siis see oli üks vana just rääkiste sama lugu. Aga ma kuulasin seda, Dan rääkis sellest ja Dan Carlin rääkis sellest ja ma ainult, okei, ma pean vaatama seda üle, et nagu see... Nagu, mis seal tegelikult toimus, siis ma samal ajal nagu vaatasin Wikipeediast igalt poolt, otsisin mingi pilte. Ja neid fakte jätsi. Ja ma olin täiesti verses. Nagu, wow. Ja need pilte, ma ei soovita mitte kellegil neid pilte vaadata, sest et... Ma arvan, fantaasiat on piisavalt kõigele, et ette kujutada. Ma võiks teile selle word picture'i paintida, aga ma ei taha. Nagu sellest piisab, et te kuulsite, mis taga tehti. Seda aru, pärast väiksed lapsed korjasid ta hambaid ja kõike muid asju ja need müüdi suveniiridena maha. Jep. Ja ma mõtlen nagu, et okei. Ja me ütleme, et me oleme hullult siviliseeritud ja mitte midagi ei ole nagu muutunud sellest, et saati või et me oleme nii arenenud võrreldes mingi 2000 aastase mingi tagasuks jaet, et siis elasid barbarid ja mis iganes. Okei. Kuidas sa seda nagu... Ja see on see massipsühoos lihtsalt. Ja massipsühoos ja sa tunned ennast üliõiglasena. Et näe, kohtus mõtlesid õigeks. Või see süüdi on ju. Ja ta väärib surma ja piine. Hiinas, kus juures oli... Vaata, USAs on see, et pigem... Better 100 guilty men go free than a guilty... Või than a free man goes guilty. Põhimõtteliselt. Siis Hiinas oli üks mees, kes ütles, et ma pigem tapan 1000 süütut inimest, kui lasen ühel kommunistil põgeneda. Ja ta reaalselt tappis 100 000 kommuniste. Mitte isiklikult selles mõttes, et see on suht raske teha. Aga kogu see lugu on... Minu jaoks on see nii huvitav, sellepärast, et see minu jaoks on 6 tükk ajalugu, mida
mille fakte või asju ma saan teada. See, mida sa ei loe õpikust. Jah. Võib-olla, sest kunagi ajaloos räägiti midagi, aga mul on null mälestus sellest. Kindlasti mitte nii detailiselt. Et, minu on see huvitav, sellepärast, et kogu see episoodid, kogu see asi on kokku mingi 25 tundi umbes. On kogu see, kogu selle ajastu nagu siis, kus ma ütlen siis, läbivõtmine või kogu see materjal. Yeah. Okei, seda ei pea 25 tunniga tegema. Seal on väga palju asju, mida ei pea. No, seal on, ta kirjeldab pikalt seda praegu, kuidas seda linna siis põhimõtteliselt rüüstati. Jah, jah. Mm-hmm. Et, nagu barbarid. Jah, et mingitest asjadest seal on, mida see ei pea nii pikalt võib-olla kirjeldama, aga minu mõelest koolitundides sellest sa saad väga vabalt rääkida. Sa ei pea rääkima Eesti korilastest mingi terve aasta, sellepärast, et nagu vaatame tõele näkku, me ei saa sellest väga palju targemaks. No, kui midagi õppida nii-öelda sellest eriti tänapäevad sellest meediast on ju, popkultuurist on ju, siis kindlasti peab asjana veid selliselt lähenema, et natukene nagu show tegema sellega, et sa nagu nopid huvitavaid asju ikkagi või nagu... Ja see tekitab palju rohkem inimestes huvi ajale vastust. Nii palju inimesi on, kes on mingi... Ajamal nagu ajalugu väga juvitis on mingi mõtetu. Sest et neid inimestel on kunagi huvitavalt ajalugu edastatud. Sest minu arust on hästi suur erinevas see, kui sa üritad kõiki aspekte Eesti ajalust katta, versus see, kui sa tood kõige huvitavad asjad välja. Aga nagu seostub on ju, aga nagu just need huvitavad asjad, et kuidagi nagu hoida seda huvi üleval, et sa nagu räägid väga igavate asja, siis keegi kuule lõpuks. Kõik on tegelikult väga võimalik väga huvitavalt rääkida. Näiteks ehe näide on see, mis see film oli, millest me just rääkisime alguses ajakirjandusest? Spotlight. Spotlight, just. Tegelikult, kui sa võtad, kõige igavam asi, mis seal üldse toimub, on see toimetuse töö. Mega igav, venad topelt vaatavad nagu mingid arve üle, Excel, failid, tabel, okei, seal on Excel, või põhimõtteliselt mingid tabelid, faksid, reaalsed mingid arhiivipaberid, mingid inimestega tuimad vestlused, aga see suudetakse huvitavalt nagu välja tuua ja sama on ka ajalooga, sul on väga palju asja. See on täpselt see, mis ma mõtlen, jah, et sa teed selle huvitavaks. Et kõik on nagu võimalik ja samas, kui sa võtad Jaapani ja Hiina vahel toimusid 37. aastal rahutused tõenäoliselt raporteerimisi ja jaapanlased sealt said pahaseks ja selle tõttu ühinesid natsistliku ja hitlerliku Saksamaaga. Ma tahan loota, et keegi suudab ajalugu õpetada, et just sellised, et see on maks põnev nagu see saade, mis sa kuulad, on, et nagu on sõike detailne ja huvitav ja äge, ma mõtlen, et koolidesest väga lootust elas. No, mul oli... Kui meil juba muusika saade on selline, et nagu mingi aktuaalne kaamera on põnevam. Jaa, aga no seda nagu keegi ei õpeta sul muusika saade tegema. Nagu selles mõttes, et see on inimene, kes on... Nagu, okei, me oleme väga, väga kriitilisete suhtes, sest et meil on väga head kogemused sellega, aga tegelikuses, kui sind pannakse sellesse rolli ja see ei ole näiteks võib-olla kunagi vaadanud neid saateid, sest et ta on meist noorem, tal ei ole kokkupuudet nende asjadega ja... Mul on hea meel, et ta vähemalt, et nad üritavad midagi teha. Ei, absoluutselt, jah. Et, aga õpetajate puhul on see, et nad käivad reaalselt koolis selle jaoks, et seda asja õppida. Ja probleem on pigem selles, et nad ise ei huvitu võib-olla sellest asjast. Sest et ma mäletan väga hästi, meil oli koolis oli kunagi geograafiaõpetaja, kes oli ise väga, väga sellest asjast sees. Ja ma arvan, et meie koolis tol ajal oli Eesti üleüldises tasemes geograafia väga... Kõrgel tasemel, sest et meil oli geograafia õpetaja, kes oli ise huvitatud asjadest. Ta meetodid ja asjad olid küll küsitavad. Jah, ütleme nii. Aga kõik teavad teda. Nagu kui sa küsid minu kooli vilistlastest, kas sa ütle mingi kolm õpetajat, keda sa mäletad, ma ei tea, mille peale kihle vedada, et 95% inimestel on ta top kolmes. Ja see, sul on 12 aastat õpetajaid. See tähendab, see näitab midagi. Ja teine asja oli see, et ajalõpetajatega meil oli iga aasta vahetus, sest igal ajalõpetajal oli oma see ala, mida nad siis õpetasid, või oma see ajastu, mida nad õpetasid. Ja seda oli tunda, et osad näiteks, aga mingi asja oli neile pandud, et okei, sa saad selle, aga sa pead ka seda õpetama. Ja siis sa tunned seda, kuidas mingid asjad neil on huvitavad, millest nad oskavad väga hästi rääkida, väga põnevalt rääkida, aga teised asjad on nagu, okei, teeme õpiku lehekult 47 lahti.
Tom , sina loed nüüd esimese selle osa ja sealt lähme edasi , kõik loeme läbi . Töövihikus tehke need ülesanded ja selle peale tuleb teil järgmine nädal töö . Okei , fucking fun . samas jällegi , nagu ma olen mitu korda rääkinud , oli see David Vseviov , keda ma EKA-s sain kuulata , kes rääkis sisuliselt kunstiajalugu , aga ta rääkis tegelikult ajalugu . Selle jaoks , et mõista tolle aja kunsti , pead sa mõistma tolle aja ajalugu . ja kõige sealt minu reaalne ajalugu kõik hakkas , sest et ta rääkis , ta pani mind mõtlema hoopis teistmoodi nende asjade peale  ja tal on praegugi , ma mitu korda rääkinud , see müstiline Venemaa , ma kuulen siiamaani seda iga nädal , iga pühapäev tuleb uus saade välja . ja praegu ta räägib sellest , kuidas Molotov-Ribbentropi pakt sõlmiti . Ja see on haigelt huvitav kuulata , mis seal nagu taga on ja see läks minu jaoks selles mõttes veel kokku , sest ma kuulan Jaapani , Hiina poolt ja see on täpselt seesama aeg , kus Saksamaa ja Venemaa omavahel või Nõukogude Liit siis omavahel neid leppeid teevad . ja see on kaks erinevat maailma poolt ja kuidas need suured võimad , kuidas see kogu see asi nagu kokku mängib , seda on , kuidas ma ütlen , seda on väga huvitav kuulata , aga samas väga hirmutav kuulata , sest et mõlemad , kusjuures Dan Carlin ja David Vseviov , mõlemad toovad paralleele välja sellega , kuidas on nii lihtne , et need suured võimud ei lähe väiksemaid aitama , kui need väiksemaid ei kajastata või need ei ole kuidagi seotud teiste maailma riikidega . et ehe näide oli sellest , et kuna selles Hiina linnas , mida nad seal säkkisid , siis kuna seal oli teised need suursaatkonnad ja oli otsene ühendus nendega , siis USA , Inglismaa , kõik teised suurriigid , nad olid nagu , okei , me peame midagi tegema , sellepärast et nagu meie saatkonnad seal ja meie inimesed on seal nagu hädas . Aga samas oli nagu ennem see , mis seal toimus , siis seda ei kajastatud . siis see oli nagu kõik mingi kohalik mingi tüli . ja samamoodi oli näiteks Shanghai'd pommitati , hiinlased ise pommitasid Shanghai'd . sellepärast , et jaapanlased olid oma sõjaväe sinna sisse viinud . ja Ameerika meediasse jõudis see alles siis , kui üks USA preester sõitis koos oma naise ja teismelise tütrega , sõitsid üle mingisuguse Shanghai silla  ja siis nad jäid korraks peatuma seal sillal , et vaadata seda mingit sõda või midagi , mis tundub as you do. Ja siis see preester astus auto uksest välja ja ta sai mingisuguse suurekaliibrilise relvaga , sai otse kõhtu niimoodi , et nagu auk . ja siis tal naine mingi tuli sealt välja , hoidis mees , kus ta mingi suri , siis see tütar tuli sealt välja ja mingi siis seda kajastati väga mingi detailselt . siis mingi paar nädalat hiljem oli mingi raudtee pommitamine , jaapanlased pommitasid seal mingit raudteejaama ja siis seal oli mingi väike , noh , imikulaadne laps oli põhimõtteliselt tuha ja mingi söega kaetud veel , nuttis seal nagu selles nagu . ja siis see oli vist mingi sõja üks populaarsemaid pilte , ma tegelikult tahtsin seda enne pärast vaadata . et kuidas see mõjutas USA ja kogu läänemaailma , et siis nagu Jaapani vastu , sest et Jaapan oli ju selles süüdi , et sellised asjad nagu toimusid  ja nagu ma ise hakkasin mõtlema , mõtle , kui suur mõju on meedial sellise asja kajastamisega , sest et . sellepärast seda tahetakse nii palju kontrollida . Kui ma mõtlen selle peale , mis kõik selleni viis , siis sa ei saa öelda , et nagu see üks pommipanek sellele rongijaamale on kuidagi seotud sellega , et nagu Jaapan oleks kuidagi parem või halvem . aga või see , et meedia seda tollel ajal inimestele kajastas , nad ei olnud olukorraga kursis , info ei olnud kättesaadav , siis nad on muidugi , et mingi what the fuck . Jaapanlased on head munnid , pommitame nad ära nagu kogu lugu ja siis nagu see paneb omakorda kõiki neid ajaloo sündmusi ja asju hoopis teises nagu pilguga vaatama , et kuidas sa seda kajastad . ja see öeldakse ikka vaata , et võitjad kirjutavad ajaloo järgi , aga see nagu palju sa tegelikult selle peale mõtled , selle lause peale , see on mingi jaa , okei , jaa , võitjad kirjutavad ajaloo , ehk siis kõigest tuleb natuke nagu kerge umbusuga suhtuda  aga kui suure umbusuga ja mis hetkel , kuidas sa midagi , millesse sa suhtud , sa ei tea lihtsalt . et mõlemad pooled tuleb alati arvesse võtta ja nagu teha omad järeldused võib-olla . jah . aga noh , sihuke lühik informatsioon ilmselt päris tihti . selles mõttes nagu väga-väga huvitav . Ulme jah , ei ole üldse nii ammu ka avatud toimunud tegelikult . seda enam  sellepärast võib-olla teine maailmasõda ongi . siiamaani oli populaarne . jah , et sellest on nii palju informatsiooni ja selle reaalne video on sellest olemas . ja see on kõige suurema , kindlasti kõige suurema kajastusega , kui nii-öelda
see hakkas sihuke info liikuma . see on esimene sõda , kus oli reaalne kajastus olemas , kus oli televisioon ja kõik muu oli olemas . noh , selles mõttes , et loodi sellel ajal sisuliselt . iga päev võisid lugeda lehte vist selle kohta . jah , nii et ennem see ju niimoodi ei levinud . ja siis ongi see huvitav , et vaata , et ajaloolased teevad mingisuguseid , kuidas ma ütlen , järeldusi mingitest , ma ei tea , 5000 aastat tagasi toimunud sõdades . ajaa , need võitlesid omavahel ja mingi nii palju inimesi sai surma sel ajal ja mingi , okei , kus sa tead ? see on mingi , jaa , no meil on vaata need kivitahvlid . okei . kõik või ? okei , mis seal kivitahvli peal kirjas oli muidu ? ei no , me eeldame , et tol ajal sõjaväed olid umbes nii suured ja tol ajal vist oli see inimene nagu valitses ja tema valitsusaja kohta on räägitud selliseid asju , ehk siis me järeldame , et see lahing toimus nii . okei . Äkki ei toimunud ? äkki läks teisiti ? ilmselt on see , et okei , midagi peab kirja panema , fuck it , teeme huvitavaks . jaa , täpselt . ja kui sul on kaotajaid niimoodi hävitati lihtsalt , siis . mis alles jäi ? ja mis , jah , täpselt , mis sest , võib-olla hoopis selle asja kirjutas keegi teine , võib-olla näiteks mingi 5000 aasta pärast inimesed ütlesid , ei no piibel toimis päriselt . see on ajalooline tekst . ja , see on ju , kuskil filmis vist oli ka see tehtud . oota , mingi Ricky Gervaisi film , kus inimesed ei tea usku ja siis keegi leiab raamatu , piibli ja ta mõtleb , et see on päris ja siis kuidagi nagu religioon kind of sünnib , aga ta on hästi weird . ta on nagu morfitud , sest et ta on tänapäevas ja siis . selles Immortal Engines ütles , see ütles Spielbergi film oli see vist . Vot ma rääkisin ka sellest , vaata , kus need maailm on hävitatud ja linnad on ratastel põhimõtteliselt . siis seal on üks muuseum , nagu endises Londoni linnas on muuseum , kus on minionid , nagu minionite suured kujud . ja siis linn rapub ja siis nad on mingi , almost the ancient deities were falling down . ja siis on kaks minioni lihtsalt . täitsa nagu, päris hea ju . et aga samas , minion on igal pool , nagu ma arvan , et Eestis on inimestel rohkem minione kodus kui mingisugust kristlikku mingit asja . inimestel , kellel on väiksed lapsed , 100% nagu neid on rohkem . Õnneks nad enamusest on siuksest materjalist , mis lihtsalt ei püsi ja . plastmass või ? midagi alles . kumb lihtsam neile hävib , kas puust rist või plastmass ? pehmeid mänguasju , aga nojah , plastmass kannab , jääb , aga no ütleme , kui mingi põlengud või mingid asjad , et siis nagu kivi võib-olla jääb , siis see ei jää . jaa , aga noh , kivist riste palju on kodus inimestel . ma arvan , et ei ole palju . äkki see on üllatav fakt , jumala palju . sitaks , tegelikult on kõigil kodus kivist ristid . no muidugi , sul ei ole või ? jumala äge . aga jaa , tal on mingi mõte , et tegelikult päris palju asju on tänapäeval , mis on see , et kui need peaksid kuidagi alles jääma ja kunagi arheoloogid peaksid avastama , et oleks väga palju küsimusi  tänapäeval on siukseid weird asju , lihtsalt täiega weird . selle Immortal Engines ütles see koht ka , et it's the era of the screen . nagu kus olid inimesed , vaatasid ekraane ainult , nagu see oli nagu sellest välja toodud . see kõlab nagu Idiocracy ju . jah , aga no seal oli see vähe nagu selles Immortal Engines oli see nagu natuke paremini tehtud , see Idiocracy on . no ta on täielik satiir sellele , et inimesed tahavad nagu lollimaks . no kui sa vaatad seda , siis mõtled tänapäeva maailma peale , siis saad nagu . täna me läheme küll selles suunas , onju . võib-olla ei ole nii far-fetched , kui tahaks . Terry Crews on Breslingu mees , kes on president . Arnold Schwarzenegger oli vist ekspresident . jah , midagi sellist . seal on päris palju haigeid asju , siukseid nüansse , see film ise nagu ei ole midagi erilist , aga need väiksed tükid sellest on väga naljakad . see on , jah . hästi ennustavalt ka . jaa . väga sünge . väga , mis asi ? ajalugu . ei noh , väga . tänapäeva kontekstis vaata just , et nagu ei ole nagu , noh , toimub igasuguseid vastikuid asju , aga nagu kuidagi , kui sa nagu ei vali seda lugeda või kuulata , siis . täna hommikul lugesin uudiseid , siis ma olin , ma loen hommikuti uudiseid  jah , see on sihuke , et kas ma tahan negatiivselt meelestatud olla . esmaspäeva hommikul loed uudiseid , siis on mingi . otse näkku uue nädalaga . jaa ,
No sellepärast need talk show'd meeldivad, sest nad on alati selle natuke positiivse huumori prisma sees nii-öelda. No, seda on esimene uudis, mis me luges, oli see, et ta, tere, mis minister, see Järvik on maaelu minister vist oli või? Jah, et tema tagandatakse nüüd sellepärast, et ta tegi oma tööd sitasti, siis ta saab 30 000 eurot tõenäoliselt. Nagu, mis fucking muul alal see nii töötab, et sa saad 30 000 eurot lihtsalt sellepärast, et sa nagu teed oma tööd sitasti. Need suured kuradi konglomeraadid, kus on nii, et oh, CEO ikka kohutavalt põrus oma töös, me tegime talle boonuse 100 miljonit. No seda ei juhtu nii tihti. See on mingi tavaline, midagi oli, et mingi firma aksjad langesid seal nii palju protsente ja blaa ja siis me tagandasime oma CEO ja ta sai boonust seal 100 miljonit. Mingid sükstased. See oli see, mis ma just rääksin sulle, see oli see lift või see, mitte lift, aga see work. We work, jah. Seal oli see. Jah, aga see on nagu tavaline. Jah, aga no see on maailma mastaabis. Me oleme Eestis nii väike nagu selles... Jah, ei selles mõttes poliitikas. Okei, raha on kaupis teine, 30 000 eurot, aga okei, kaupis teine summa. Aga kogu selle ajalul teemal, nagu ma natuke mõtsin selle peale, et okei, jaapanlastel mingid osad nagu pointid olid suht head nagu selles mõttes, et inimesi võeti vastutusele ja inimesed reaalselt nagu pidid vaeva nägema mingite asjade nimel. Okei, ma ei mõtle seda, et me peaksime inimesi nagu failisid, seppuku. Aga... I can't bear the shame, seppuku. Aga nagu, ma ei tea, minu mõelest, kui sind vallandatakse selle eest, et sa oled avalik, kui ma ütlen siis, avaliku teenistuse väga suur juht, mis on minister tegelikult, siis kui sa valetad otse inimestele ja sa ei saa oma tööga hakkama ja sa teed väga kahtlasi liigutusi, seda ei peaks võib-olla premeerima rahaliselt. Ja, näiteks. Ei tea, mis sõnumi, võib-olla sellepärast meil ongi kogu aeg putses, et nagu inimesi nagu kuule, mis suurema sita ma saaks kokku keerata, et ma saaks nagu kiiremini oma papi kätte, ma saaks mingi muuda asjadega tegeleda. Või siis on see, et kõik kus sitast ma teen, ma saan ikka preemia selle eest. Ja mida sitte minu teen, siis tõenäoliselt ma saan oma lepingust varemine lahti ja ma saan veel nagu lahkumispreemia. Ükski kõrdi töökoht ei tee selle sest asja. See on näleks see. Okei. Eesti peaminister jagas nagu, valitsus on kriisis, sügavas kriisis nagu meil. Selles mõttes, et nagu meil ei juhi peaminister asja, meil juhivad nagu kõige mõjuvõimsem inimene Eestis oli selle Delfi tegivad see mõjukad või mingi asi, oli Linnamäe, ärimees. Teisel kohal oli Helme, kolmandal kohal oli meie president ja ma ei näinud meie peaministrit top kolmes, kes peaks olema reaalselt kõige mõjuvõimsem inimene Eestis. Kõik Helmed olid alati sellised. Nagu, oh. Okei, ma ei ütle, et Taavi Rõivas oli nagu väga hea peaminister. No Ansip oli kogu aeg meedias. No Ansip sattus lihtsalt halval ajal. Selles mõttes, et alustas nagu positiivist, aga lõpus see oleks nagu ka selle võimu hoidmiseks kätte ära. Jep. Kõik asi on lihtsalt see, et aja, ma olin võimul. Okei, kuidas ma saaks kauem võimul olla? On jah. Poliitikas on aati. Uskumatu lihtsalt. Ma ei saa sellest aru, nad on hullult stressis, nad on pidevalt mingisuguse sital, aga nad hullult tahavad seda tööd jätkata. Nagu, kui nad nii palju vaeva näeksid erasektoris, teeniksid palju rohkem raha. Tõsi, jah, see stress ma ei tea, väärib seda, ma ei kutsu. Inimesed, nagu, ole üks kõik, mis ettevõtja, ma ei tea, müü vitte näiteks. Vitamiini vett või? Ei, ole pimp ja sa saad ka rohkem pähe enda asjadest. Ma kujutan ette, et seal on mingid need, on need avalikud sahmerdamised ja on mitte avalikud sahmerdamised, millest meil pole õrnemegi. Ah jah, muidugi. Selles mõttes, see on see motivatsiooni allikas. Ja siis on see pangateema täiesti perses. Eesti pangad on täiesti käest ära läinud, nagu kõik pangad, mis, nagu okei, ma ei tea, kuidas LHV läheb, ma ootan seda. Üks tegeleb mingi rahapesuga. Kõik tegelevad rahapesuga. Kõigile on praegu. LHV on praegu vist ainuke, kellel ei ole mingit... Mis see tule välja tulnud? Jaa, ma sellepärast ongi, ma iga omik vaatan, millas LHV siis siit välja tuleb. Sest mõlemad Sved ja Seep Pangal on mõlemal nagu väga suured rahapesusüüdistused. No ma ei imesta. Ja siis on Sved Pank, aga me ei taha teile kontot avada. Miks?
no me ei ole päris kindlad. Aa, mis te eelmised? See ei ole piisavalt suur kriminaal, vaata. Jah. Vittu nagu. Kui sul on suured rahad, siis on see, et no see kriminaal, see on nii oluline. Ma saad valgu, türaraisk, vangi. Uskumatu nagu. Aga samas jällegi, siin ei ole mitte midagi uskumatud. Kogu see asi on toimunud kogu aeg. Kogu inimkonna ajalugu. Täpselt, on küll, jah. Täpselt samamoodi. Meil lihtsalt ainuke vahe on see, et meil on igapäevane uus meedia. Ehk siis seda sama vana uudis tuleb midagi uut moodi kogu aeg igapäev uuesti välja öelda. Seda tuleb uuesti meelde tuletada ja võimalikult palju sitta tuleb võimalikult sinna kõrvale toota. Kas see vastab tõele või mitte, seda tuleb ikkagi toota. Ja siis kõrvale tuleks väike seks. Väike seks siia, väike seks sinna. Täpselt. Midagi võib müüma. Jah. Ja nii on meie uudised kokku võetud. Mm-hmm. Sit poliitika, seks. See oli nagu see, ma ei tea, kuidas impeachment on, aga... Tagandamine, jah. No see Trumpi käib vaata see. Ja siis ilmselgelt need venad, kes ei poolda seda, ainu, ütlesid, et ei, need istungid on nii igavad, et seal puudub see seks. Mida? See oli pisalt seksikas. Ja, sest see on see, mis oli puudu. Niigi ahistamissüüdistustega, mis on, kuidas ma ütlen, ahistussüüdistustega... Ahistussüüdistuste, kuidas ma lõpetan selle lause, ma ei saa, mul on mõte ja peas, aga ma ei oska seda... Ingliskeeles? Riddled with sex scandal. President riddled with sex scandal. Ühesõnaga, tal on kuhjaga neid, jah. Jah, siis tema tagandamisjuurdlustest on puudu veel seksi. Ja kui sõles kõik naljaku on see, et oota, et keegi üritas mingit infot kätte saada bla bla ja siis mingisugune isik, kes siis töötab Trumpi jaoks, ta oli see, et nad üritasid saada Trumpi paljaid pilte kätte saada, ütleb niimoodi kohtus välja. Kes see tahab? Jaa, ja see oli ikka need vennad. Ja ütlesid ka, et okei, mitte keegi ei taha neid näha. Me lubame teile. Te võite liikida ja keegi ei vaata neid. Okei, tegelikult inimesed vaatavad, inimesed on perversed, inimesed vaataks neid ikka. Ei, no muidugi jah, aga nagu keegi jahi neid taga, et neid oleks kindlasti keegi. See ei anna sulle mingit nagu nurka millegile, et ei tea. Ma vaatasin üks päev TikToki meeme. Nii. See on väga weird maailm. See on väga weird maailm, aga mul tuli praegu sellega meelda need igast imelikud asjad. Üks tüdruk postitas mingi meemi, see on ühesõnaga mingi meem, mingi piiton. Mis käib nagu kuidagi põmps, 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 nagu väga sõike. Muusika on alati hästi... Jah, aga see käib kuidagi väga rütmiliselt ja siis sellega on niimoodi, et sa näpuga näitad ja siis ekraanile tekivad mingid sõnad, vaata. Ah, mõtlesin, et peksab ekraani. Ei, ei. Vahepeal see, et peksab niimoodi vastu ekraani niimoodi. Ah, ei, ei, see pole see. Ühesõnaga, seal on mingi see, et mingi toredad tüdrukud on sündinud ja siis näitab mingid kuid või ilusad poisid on mingi nende nimedega ja siis tuleb mingi põmp, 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 põmp. Ja siis oli nagu üks tüdruk, kes pani... ma müüsin terve suve otsa oma jalgadest pilte, kuidas ma seda oma vanematele nüüd selgitan. Põmm, mingi, ja seda nagu täpselt nagu nende muusika taktis ja ma ei mingi... What? 14! Oh, just nüüd, net on täis neid. Ma olin reaalselt nagu, kuhu me oleme... Okei, ma ei saa jällegi midagi öelda, sest et see kõik on kogu aeg toimunud. On küll ja sa ei saa seda kunagi kontrollida. Aga lihtsalt seda näha on nagu... What? Väga sür maailm on see, kus sa sükkadud sükses, ütleme, tiinekate mingisugune kanal, kus nad siis teevad nii-öelda inside joke mingis mõttes, sest et see peab olema väga kursis, kus see toimub, et mingi muusika leitakse, mille taksis teaks või mingisugune... Koordinatsioon just see, et mida sa teed seal videos, et nagu sõike... See tuleb sellest, et mingi kuulus TikTok ja ma ei kuidas seda eesti keeles ütled seda. TikToki kasutaja, kes on mingisugune järgimine, näeb kuskil mingit ilmselt, ma eeldan, et see näeb niimoodi välja, et ta näeb mingit mitte nii populaarsed, kes teeb mingisuguse asja, siis ta teeb selle oma asjaks ja siis kõik hakkavad järgi tegema. See on samamoodi, nagu vahepeal oli see planking, siis oli owling, siis oli... Midagi oli veel. Jah, see on ilmselt mingi jõhkraja. Jah, aga see on kogu aeg toimunud. Vaata, need trendid liikusid kogu aeg, aga see toimus palju aeglasemalt ja need oli palju vähem. Sellepärast info liikus palju aeglasemalt. Nüüd on kõigil on põhimõtteliselt need nutitelefonid ja see kogu see asi liigub. Ja see on hoomamatult mahukas asi. Ja kui sa ei ole igapäev selles sees, sa ei jõua jälgida lihtsalt. Ja sa peadki olema sõike... Mõned, su vanus peab olema see vastav.
sihuke tiinekas , kes nagu . kellel ei ole mitte midagi teha oma ajaga . ja sul nagu kuidagi nagu see energia on vaja kuhugi pusata , siis see on sihuke hea kanal . kuskil oli see paralleel . aga seal oli väga , aga seal on ka väga lahedaid asju . ei ongi . inimesed on väga kreatiivsed . täpselt , ma tahtsin just öelda , et tegelikult see on jumala , noh , looval lähenemine , et see on nagu mingi muusikavideo , mis on nagu sihuke väga hea koreograafiaga ja muusikasse tehtud sihuke . seal on osad asjad on mingi mehed laulavad mingeid laule randomly koos , mis on mingi vau , see on tegelikult päris lahe , sest et nagu ma ei kujutaks ette päriselus neid kahte meest mingit duetti koos laulmas , aga apparently it works ja  siis on mingid tiinekad , kes valavad Coca-Colat oma vanemate voodisse , sellepärast et see . sihukesed idiootsused jah , sest et noh , on hea see edgindus välja ajada endast . ja siis ma kuulasin seda Billie Eilish'it ja siis ma mõtlesin selle peale , et okei okay, . Some are good points , some are teen angst . sest et kui sa seda ilma igasuguse , kuidas ma ütlen siis  eelarvamuseta nagu kuulad ja vaatad , siis okei okay, , mõned pointid on tõesti head , nagu näiteks ta ütleski , et ta oli ühe Spice Girlsiga rääkis . ja ütles , et jah , et tal on kahju , et ta ei suutnud rohkem nautida oma seda kuulsuse hetki , vaid ta oli nagu töö , sai läbi . ja nüüd on nagu fuck , ma tegelikult ei nautinudki õieti seda või nagu kuidagi see läks nii käest ära . liiga momendis . Ja siis Billie oligi , et aa jaa , et ma nagu iga hommik ärkan üles ja ma üritan nagu sellesse suhtuda niimoodi , et  see on mu esimene päev selles olukorras , mis on iseenesest habit point yeah. . samas ma mõtlen , ta on 18 . kõik on sinu jaoks uus yeah. . nagu . ma just mõtlen , et tal on tegelikult nii palju elukogemust juba noh , nii noorena vaata , et noh . ikka natukene areneb vaata . aitab tegelikult see , kellega sa suhtled . ei , ma mõtlengi just , et kellega ta ümbritsetud yeah. vaata . sest et kui sa mõtled selle peale , kui sa suhtled ainult tiinekatega  ja sa oled ise teismeline , siis see on su maailmapilt . kui sa suhtled , kui sa oled teismeline ja sa suhtled vanemate inimestega , sa saad omaenda vaatenurgale ka kõrvalist vaatenurka päris nagu hoopis teisest valdkonnast . jaa , absoluutselt . ma olen iseenda kohta seda väga palju mõelnud viimasel ajal , et ma olen nii paljudes eri valdkondades tööd teinud , et ma olen väga laialdaste inimestega , väga laia inimestega kokku puutunud . et see on kindlasti mulle väga palju juurde andnud . absoluutselt , jah  aga siis ma mõtlengi , et teismelistel on see , et nende jaoks on kõik uus ja nad võtavad kõike , vaata mingi ja see on see , okei okay. . rahune maha , nagu võta nagu hetk tagasi , kõik ei ole õige , kõik ei ole hea , nagu . aga noh , see ongi see ka üleskasvamise asjades , sa peadki . absoluutselt , jah . aga see nagu temasuguste inimeste puhul on hästi oluline minu meelest see , kellega nad suhtlevad ja kellega nad nagu , näiteks hea näide on Justin Bieber , kes  oleks võinud ka nagu samamoodi mingite mõistlike inimestega suhelda , temast oleks võinud kasvada üles nagu väga mõistlik noor . no tal on veel võimalus nii-öelda turnaround'i teha , et . tal on väga raske seda teha . tal on väga raske teha seda jah . muidugi , isegi see , kes see nende fucking komöödiatega kuulsaks sai , kes tegi pärast selle üli . no ma tean , Zac Efron või ? ei , Walter Mitty tegi see . Ben Stiller või ? Ben Stiller jah . Ben Stiller oli alati andekas tegelikult . jaa , aga millega ta kuulsaks sai , sest mingisuguste . no ta tegi siukseid idioodi . olaneerinud pirukas . jaa , täpselt , mingi tolli sitte tegi jaa , aga ta oli tegelikult need režissöör olnud mitmed filmid . aga ma ütlen , et see oli nagu hea näide vaata sellest , kuidas on võimalik . jaa , täpselt jah . Efroni puhul samamoodi , ta tegi ju High School Musicali vist tegi . jaa , ta tegi mingit Disney shit'i ja siis ta on nagu noh , komöödiates olnud , aga tal on mingid tõsisemad filmid vaata . Nüüd, teine minu meelest hea . kas ta tuleb või ta teeb , kus ta on ju see , äkki ikka oli , kus ta mängib mingit seda Sari Mõrvarit , see üks kuulsamaid . ei , mingi USA sihuke vend , kes oli nagu jumala nagu tavaline tuud , aga lihtsalt mõrvas noori naisi või midagi . ma ei tea , mis ta nimi oli . no teine hea näide on Robert Pattinson . ja no ta suht kohe läks indie movidesse . pärast Twilighti läks nagu . ja kusjuures ma kuulsin , et see Lighthouse , mis on seda film on ju , see pidi sitaks olema . no see peabki olema hea . no ta on William Dafoe'ga koos ja see oli nende pet peeve project minu meelest , et nad ise mõlemad panustasid sellesse väga kõvasti . ja et see , ma ei saa aru , kas ta kinodes oli või ta tuleb või mis sellega . ta esilinastus , vaata nüüd on see . see aeg , see kinofestivalide aeg on vaata , kus nüüd esilinastuvad kõik need , minu meelest oli . alles nüüd . kinos , ma arvan . alles nüüd see minu meelest tuli välja või tuleb välja , see Lighthouse . aa , okei , väga hea . sest nüüd alles oli mingisugune suurem festival , kus see välja tuli .
mustvalge film ka veel . Et aga seda, ma arvan, see on siuke mustvalge film, kus esimene mingi paar minutit sa oled mingi what the fuck, see on mustvalge, siis sa unustad ära selle. Ja mind siks seda eri, et see on, sest, et see on nii kvaliteetne, et yeah. See ei häiri sind. Jaa, yeah. Ja see The Artist oli, ma mäletan, sellel oli mind isegi võibolla häiris natuke rohkem see, et dialoogi on taatas, ta tegi selle tuum filmi stiilis, et ainult muusika oli, vahepeal olid tiitlid, mida mingi tegelen ütles, pärast seda, kui ta suu liikus ära, astab see tiitli kaader. Ja lõpus... Oota, sa vaatsid seda või? The Artist, jah. The Artist? Jah, sorry, jah. Okay. Ma mõtlesin, et sa räägid The Artist. Oli tehtud sükses vanas Japani stiilis veits, vaatame mingi sükke. Aga see The Artist oli ju see, kus mängis... Mingi Prantsuse nimega mõnes. Jaa, ma ei saa öelda, mis ta nimi oli. Kunagi oli meeles mingi Georgine, Georgian või mingi suuke... Jaa, oli jaa. Midagi sellist oli. Georgian või midagi. Mingi väga huvitav suuke. Türnüffel. No kirjapilt on hoopis teine, kui sa ütled ja see... Mul on kahju, ma oleks tahtnud seda näitled rohkem näha, kus klassides. Aga ta oli päris, ta oli vahepeal päris paljudes mingites Hollywoodi filmides ka. Jaa, kui ta nagu nüüd pole olnud tükk aega, et ta oli minust hästi andekas selle filmis, ta Oscari nominatsiooni kindlasti sai, mida kas ta võitis. Ja võitis minu mõelest. Selle filmi lõpus ma mäletan on see, et see, kogu see filmi point on see, et... Kas oli see Jean Dujardin? Jah, just. Kogu see filmi point oli see, et oli tumm filmistaar. Aga see hakkas ja, tulema, The Artist, yeah. Aga see hakkas tulema see, et vokaalsed filmid hakkad populaarselt koguma. Wolf of Wall Streetis oli. Oli. Oli vist jah. Cash. Nii, jah. Monuments Man. Jah. Ma just mõtlesin selle filmi peale. See on päris hea film. See on täiega, mul täiega meeldis, et see on südamlik veits. Ja kurb. No sõda. Oi. Pisitud. Võtsin, vaatan, kas meil inimesi Instagramis ka on. Mis sa mõtled? Äkki me saame mingid live küsitlusi teha või midagi. You know. Tõsi, jah, pane jah. Äkki on kedagi. Ma pane äkki. Nii. Vajad seda nuppuga. Oota, me peame istuma äkki taha poole. Peale käiaks. Ma tahtsin hiirega vajutada. You're now live. Ühesõnaga mõtlesime, et äkki teeme uue selle, mis on, segmendi. Ei, not true, miks mitte? Segment küsi inimestelt küsimusi. Ja võibolla need vastavad. Oota, kas ta mul just kirjutas, et jah, on jah, start live video. Okei. Okay. Tuli ütleski, et kas inimestel tuli teavitus. No. See on võrst teada, kas kõige tuleb. Kuulajal, kes siis kuulab tagant. Keegi tuli. Tere! Me oleme laivis ja küsige meie käest küsimusi, millele me võibolla vastame, kui me oskame vastata või midagi. Aga kui ei ole küsimusi, siis ei pea ka küsima. Uus segment. Millest ma rääksin? Kuule räägib. Jean Dujardin. Dujardin. Mm-hmm. Jean Dujardin oli ka mingi... Aga ma ei tea, kas ta oli... Depardieu, jah. Mm-hmm. Aga ta mängis selles... Mustas luiges vist oli äkki. Ta mängis seda treenerit. Ja ta oli enne seda hästi palju Hollywoodi filmides. Jah. Mingites sõikestes... See oli üks prantslast vaja. Jah, ehtne Frenchman. Musketerid oli, jah. Ta oli see... Tahaks öelda Pointus, aga mingi sarnane nimi. Pontus. Oligi või? Jah. D'Artagnan, Artemis. Artemis. Artemis? Või Artemis, jah. Ja siis... Ma ei mäleta ka enam. Hei! Hei, küsige küsimusi meie käest või midagi. Live küsimuslik. Ja live küsimuste vastamine, live küsimuste vastamine. Või siis ärge küsige küsimusi. Mis ma tahtsin? Et see
The Artistil oli see , ma tegelikult soovitan vaadata seda filmi , see on tegelikult sihuke huvitav selles osas , et kui mingi , noh , pole ammu midagi siukest veidrat nii-öelda vaadanud või teistsugust , aga mis on ülikvaliteetne . et see on nagu . ja see mingi kandideeris ju mingile . issand , see kandideeris kõikidele Oscaritele vist . kuradi animatsiooni eest ka ilmselt . parim originaalskript , parim dokumentaalskript . Jah , ma ei mäleta , kas me jõudsime sellesse mustvalge filmi juurde . meil kaduski see teema ära sellega , kui ma läksin WC-sse . Aga ma vaatasin seda Doctor Sleep . See on see It järg või ? ei , mitte It järg , vaid see Shiningu järg , jah . ja sellel , see oli kirjutatud ju Stephen Kingi ja ta poja poolt . Okay. Ja ta küll võtab inspiratsiooni originaalfilmist , nagu kõik on nagu kind of järg sellele . aga ta on , noh , ikkagi teine asi täiesti ja kuidagi kokkuvõttes ma nagu veits vaatasin seda ja siis mõtlesin , et . okei okay, , see on nagu mingi , kui ma teeks hästi realistliku X-meni filmi , mis on horror vibe idega . tegelikult . ja , sest et esimeses filmis või noh , tegelikult Stephen Kingi poolt on kirjutatud ka see selliselt , et see väike poiss esimeses filmis , tal on mingid nagu kergelt mingid võimed , et ta vist saab suhelda surnud inimestega või midagi . ja see on nagu next leveliks toodud seal järjes nagu , kus see Evan McGregor on siis täiskasvanud versioon sellest poisist . ja see on sihuke nagu jah , lõpus on noh , sihuke inimesed lendavad ja noh , selles mõttes , et nagu  löövad niimoodi , et inimene lendab ja noh , mingi väga kreisiks läheb selle asi jällegi . nagu see Supermani see versioon sellest õudusest või ? vaata , mingi tehti , mingi filmi oli ka . ma ei ole seda näinud , aga jah , veits veider . ja mis naljakas on see , et see mingi X-meni film pidi tulema , vaata , mis pidigi olema nagu realistlikum kui teised X-menid ja nagu horror . nagu Logan või ? jah , realistlikum selles osas , aga just horror vibe ja R-rated vist küll jah okay. . ja see Aria on seal oh. . ehk siis mõlemad õed Sansad on X-menid . Jon Snow peaks ka nüüd tulema sinna veel jah . Jon Snow on ju Marvelis ju nüüd . vist on jah . The Black Knight . mida iganes , ühesõnaga kõik lähevad sinna üle no. . ja muidugi , see on ju hea koht , kus filmikarjääri jätkata mm. . okei okay, , aga . mõtlesin see , et lähme soovitustesse yeah. . kui äkki keegi küsib mingeid küsimusi , siis me jõuame veel vastata , aga . aga ma soovitan kõiki neid asju , millest ma olen mingi yeah. kaua me oleme rääkinud . tund 40 . ja need . Endelgi tekkis tegelikult väga huvi , et ma olen subscribed sellele . millele , selle Dan Carlini või ? peaks mingi hetk ette võtma järjest . ma soovitan ja siis ma soovitan kuulata tegelikult seda David Vseviovi ka , see on nagu eesti keeles , ta räägib nagu Eesti vaatenurgast ja ta räägib väga huvitavalt . kas tal on ka see podcast või ? jaa . aa , okei . müstiline Venemaa . Good . et seal on , ta on teinud , see on podcast'ist aastast väga ammu ja seal on võimalik mingi 10 aasta vanuseid neid osasid ka järgi kuulata . ta nagu räägib kogu Venemaa ajaloost põhimõtteliselt , et seda on . kui te näete , ta oli kunagi see raadioeetris või ? see on siiamaani Vikerraadio eetris iga pühapäev . ja siis ta mingist ajast pannud sinna lihtsalt podcast'i . jah , aga kuna need salvestused on olemas , siis nad ilmselt laadisid need ülesse . muidugi . et . õige kanal . et see on , ja see on minu meelest Eestis üks populaarsemaid podcast'e ka . mida inimesed kuulavad . No, et täitsa soovitan seda kuulata . ja seda Man in the High Castle'it soovitan ka vaadata inimestel , kellel see vibe meeldib . ja teine on , keda ei huvita , on , mis on , toimub nagu võrdlemisi samal ajastul , on His Dark Materials . Jaa , ma just laadisin alla need . See on siis , kes on tuttav A Cold and Compass'iga  siis selle raamatu ainetel tehtud seriaal , kus mängib McAvoy . jaa , ta oli see staar yeah. , kes peab seda . jaa , see on , seda Golden Compass , mis need filmi tegid . see on see tagajärg sellest , et
fantaasiafilmid ehk siis sõrmust sisaldatud olid ülipopulaarsed ja siis sellest hakati otsima raamatuid ja seeriaid . Narnia oli samamoodi . Et millest veel saaks teha , vaata , ja siis tuli see Golden Compass , midagi oli kindlasti veel , Narnia ja nii edasi , sihukesed asjad . Lõvi , nõid ja riidekapp . kus toodi välja neid asju . ja ma vaatasin järgi , McAvoy oli Narnias . et see on ka sihuke huvitav . Ma ise avastasin mingi Youtube'i kanali jälle , hästi põnev , hästi lühikesed videod , kunstiga enamasti . jumala vähe subscriber'id on , aga hästi kvaliteetne ülesehitus nagu . Is this art ? Okei . ja hästi raske on kirjutada seda , aga see on Rijkstube nagu Rijks Museum ehk siis R-I-J-K-S Rijkstube . ja siis tal nagu , noh , näiteks võtab ette , et kas mumble rap on art ja siis ta nagu käib süvitsi ajaloos . Otsib mingeid sarnaseid asju ülesse . see on nagu sarnane , kui Nerdwriter teeb mingitest lugudest mingit süvitsi asja . ja , no Nerdwriter võtab siuke suure spektrumi igast , mis iganes ta tarbis või luges , siis teeb selle põhjal . Rijkstube'il on nagu otseselt kunstiga ja popkultuuriga just siuke , või noh , tänapäeva kultuuriga siukseid asju . ma lihtsalt pindsisin ta mingi 15 videot , mis on kõik mingi 5 kuni 10 minutit , et siuke hästi mõnus . hästi üles ehitatud  aga on sul veel midagi ? ei . ma leidsin ühe huvitava bändi , mida võiks lõppu panna . nii . Black Panther oli vist äkki või Black Puma , Black Puma oli jah oli bändi nimi , teevad siukest raske kirjeldada , mis muusika see on nagu soul , jazz , mis iganes , nagu see fõgõdži on midagi siukest , aga instrumentaal põhimõtteliselt ja kõlab juba hästi . ja laul , noh , selles mõttes , et nagu laul solistiga koos , siis laul on, laul solistiga . kas see on see , kus me paneme selle ühelt poolt paneme džässi käima , siis teiselt poolt paneme heavy metali käima , siis paneme koos käima , et sihuke eksperimentaalmuusika . eksperimentaalmuusika , kus , mida mängib Thoughts for our thoughts . Food for your thoughts . aga olgu , tänud kuulamast järjekordset episoodi , kuulake meid järgmine nädal või see nädal , meil on episood sitaks väljas juba 51 on see ja 52 tuleb järgmine nädal .